Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh douc doz nyei mienh douc zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei. Yaac tov Singx Lingh dorh mbuo haiz nyei yiem mbuo m'normh njiec bieqc mbuo nyei hnyouv, liuz haih zanx jienv mbuo nyei hnyouv, weic duqv hoqc duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih hiuv ninh, gauh haih hnamv ninh, gauh haih ei ninh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv koi mbuo nyei hnyouv daaih muangx ninh nyei bou douc kuv fienx. Longc jiex nyei en se Yesu, yie nyei Njoux Ziouv. Tin-dorngh maiv maaih haaix nyungc gauh jaaix jiex naaiv. Ziouv bun orn-lorqc, bun cing-nzengc maengc ziouc baengh orn. Yie zunc dingc hnamv, weic yie duqv Ziouv bun nqoi. Yie gengh hiuv dingc yie maaih lamh hnamv yiem Yesu. Yie nyei maengc duqv caux Ziouv juangc maengc ziangh. Gengh mbuoqc horngh caux feix fuqv yie haih gorngv, maiv zeiz yie, maiv zeiz yie, mv baac Ziouv yiem yie. Maiv gunv yie buangh haaix nyungc, Ziouv yaac maiv buangh yie. Yietc liuz caux yiem, Ziouv Yesu maiv leih yie. Haaix zanc maux tov, Ziouv tipv qaqv zoux Ziouv nyei gong. Haaix zanc yie maux, buatc Ziouv nyei qaqv henv faaux. Yie gengh sienx dingc ndouv baac Giduc Ziouv goux yie. Maiv gunv yiem hmuangx nyei jauv Ziouv dorh yie. O yie maaih zuqc gamh nziex weic zuqc Ziouv goux jienv yie, maiv zeiz yie, mv baac Ziouv tengx yie. Yie maaih gamh nziex, yie hiuv Ziouv buangh zuiz bun yie. Maaih taux hlo ganh, Ziouv ganh liuc leiz ziangh nzengc. Weic Yesu daaih, Ziouv nziaamv nzaaux nzengc yie nyei zuiz. Ziouv Yesu nangh bun cing ninh hingh jiex daaih. Yie gengh hiuv dingc yie nyei zuiz duqv Ziouv mietc nzengc. Yesu fiou yaac nzaaux nzengc yie zungv zuiz. O zuiz-mingh gengh bun nqoi, yie haih gorngv duqv bun nqoi, laengz zingh Ziouv maiv zoux zuiz nyei nouh. Nzengc jiex nyei maengc yie oix longc fu-sux Giduc, zuov jienv Ziouv liuc leiz ziangh dorngx dorh mbuo nzuonx. Hnoi jiex hnoi tov Ziouv daaih siemv daaih dorh yie nzuonx, zuov taux yie duqv sou yiem Ziouv nyei nza'hmien. Yie gengh hiuv dingc yie maaih lamh hnamv yiem Yesu. Yie zungv jangx laangz Ziouv ganh duih duqv zingh. Maiv gunv yie nyei maengc jiex yiem tin-dorngh yietc liuz ceng, maiv zeiz yie, mv baac Ziouv yiem yie. Yie gengh hiuv Njoux yie yaac zuov yie nyei zuiz. Kungx Ziouv Yesu bun yie hnyouv buangh hec. Ziouv aac, maaih maaih haaix dauh zien hnangv meih, kungx yiem Ziouv bun yie haih maaih njien-youh. Ziouv nyei en ndoh haih bun taux zuiz-mienh. Ziouv hnamv gauh qangx mbuo hnamv duqv zaih. Ziouv mbeih nyei zien leiz duqv nyutc maengc fingx, longx jiex nyei se maaih Ziouv zanc-zanc caux yiem. O Ziouv, meih zoux mbuo haiz nyei gorn-ndoqv, zoux orn hnyouv Ziouv bun hnamv hnyouv nyei mienh. Zoux zuqc dauh doix deix nduov mienh nyei mienh, zoux torngv baaix tengx dangh jiex mienh nyei forng. Ziouv zoux jaax tengx yie hingh jiex win-wangc, zoux ndaauv kaux dorngx yiem nzauh nyei hnoi, zoux orn-lorqc nyei Ziouv bun kouv nyei mienh. Ziouv gengh ziepc zuoqv zoux yie nyei ndaauv kaux dorngx. O Ziouv, meih zoux yie nyei ndaauv kaux dorngx. Njoux Ziouv Yesu, njoux yie domh zuiz-mienh. Beiv ndaangc yie nyei zuiz yiem Ziouv nzangc jangx, meih daaih weic yie bun yie ziangh weic meih. Meih nangv hingh jiex mienh nzengc daaih nyei qangx, meih bun nqoi ndoqv yie nyei zuiz-lingh. O Ziouv, dongh zuov yie nzuonx wuov dauh Ziouv, bun yie yietc seix ziangh bun Ziouv duqv njang-laangc. Bun yie yietc seix ziangh bun Ziouv duqv njang-laangc. Mbuo nyei ziangh maengc maaih lauh oix jiex, oix zuqc hnamv longx oix hnangv haaix nor ziangh. Se gorngv ih hnoi benx mbuo nyei nqa'haav laai wuov norm hnoi, mbuo oix funx haaix nyungc benx jaaix jiex nyei, haaix nyungc maaih jaax-zinh yiem mbuo nyei maengc, nyungc-nyungc jiex jienv kungx zoux weic Tin-Hungh nyei yietc liuz yiem. Yie oix zunc dingc hnyouv gan Yesu, oix siex jienv ganh nyei maengc maiv huingx ganh, oix hnamv jienv ganh nyei ziec zaangc jaax, yaac gan jienv Ziouv Yesu mingh. Baamh gen kungx maaih i diuc jauv hnangv, jangx fai hepc Ziouv bun meih ganh ginv yangh. Dorh mienh mingh zuqc mienh nyei jauv gengh jangx, mienh mingh duqv yietc liuz nyei maengc gengh hec. Ziouv dingc ziangh bun mbuo maaih nzunc zuqc daaih, buangh ziouc zuqc siemv zuiz fai duqv zingh nyei. Tin-Hungh bun mbuo siou dongh mbuo zuangx nyei yiem mbuo tin-dorngh. Mbuo maaih nyei ziangh maengc maaih lauh oix jiex, oix zuqc longc duqv horpc maaih nyei ziangh hoc. Se gorngv ih hnoi benx mbuo nyei nqa'haav laai wuov norm hnoi, mbuo longc nzengc jiex nyei maengc zoux haaix nyungc, dorh nzengc nyei ziangh hoc mingh tiuv haaix nyungc, ziangh hoc nangc jienv jiex Tin-Hungh oix daaih nyei hnoi taux faaux. Yie oix longc nzengc yie hnyouv hnamv Ziouv. Yie oix longc nzengc hnyouv hnamv ganh mbuo doic. Oix maaih zunc hnyouv zunc ziangh maengc zunc za'eix, ganh jienv yie nyei Ziouv Yesu mingh. Baamh gen caux oix ziangh weic bun Tin-Hungh haaux hnyouv. Yie oix ziangh weic bun Ziouv duqv njang-laangc. Mbuo maaih duqv nyei maengc maaih lauh oix jiex, ziangh ei Tin-Hungh nyei waac se maiv ndortv. Nyungc-nyungc jiex jienv kungx zoux weic Tin-Hungh nyei yietc liuz yiem. Tin-Hungh nyei waac yungz yie nyei lingh wuonh, Ziouv bun yie hnyouv nyiemv jienv faaux. Hnangv diuh ndiangx-ziangh jienv yiem mbuo wuom hec, haiz nyiemv yietc liuz zungv maiv daaih. Ziouv zoux yungz maengc nyei wuom-zingh, yie ngorc Ziouv hnangv njaengh ngorc wuom, bun yie fungx buangh hnyouv buangh eix yiem Ziouv nduqc dauh. Yie oix hiuv meih caux mbuo mienh, hiuv meih yie kungx ceng meih nyei mbuox. Meih ceix baamh mienh cuotv daaih gengh mbuo horngc haic. Meih zoux nyei nyungc-nyungc gengh beiv fuqv haic yie nyei hnyouv zien-zien hiuv. Mbuo maiv dungx la'guaih ziangh fai la'guaih zoux, ziangh ei Ziouv mouz deic. Yie dorh Ging-Sou yaac dorh zanc jienv hnyouv, tov ninh faatv Zaangc Diex nyei hnyouv. Zunh Ziouv nyei kuv fienx mingh gormx lungh ndiev, bun mienh hiuv Ziouv se Tin-Hungh. Ziouv zoux yungz maengc nyei wuom-zingh, yie ngorc Ziouv hnangv njaengh ngorc wuom, bun yie mbuo buangh hnyouv buangh eix yiem Ziouv nduqc dauh. Yie oix hiuv meih caux mbuo mienh, hiuv meih yie kungx ceng meih nyei mbuox. Meih ceix baamh mienh cuotv daaih gengh mbuo horngc haic. Meih zoux nyei nyungc-nyungc gengh beiv fuqv haic yie nyei hnyouv zien-zien hiuv. Mbuo maiv dungx la'guaih ziangh fai la'guaih zoux, ziangh ei Ziouv nyei waac. Ziouv ganh bun njien-youh, Ziouv ganh tipv sienx fim, Ziouv nyei hnamv maiv jomc, weic zuqc Ziouv yietc liuz ziangh jienv. Ziouv ganh bun njien-youh, Ziouv ganh tipv sienx fim, Ziouv nyei hnamv maiv jomc, weic zuqc Ziouv yietc liuz ziangh jienv. Yie oix hiuv meih caux mbuo mienh, hiuv meih yie kungx ceng meih nyei mbuox. Meih ceix baamh mienh cuotv daaih gengh mbuo horngc haic. Meih zoux nyei nyungc-nyungc gengh beiv fuqv haic yie nyei hnyouv zien-zien hiuv. Mbuo maiv dungx la'guaih ziangh fai la'guaih zoux, ziangh ei Ziouv mouz deic. Nor mbuo buatc nyei oc, gorngv taux mbuo haih maaih, haih ceng taaih Tin-Hungh nyiemc zuiz, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh yaac jouh Tin-Hungh oc, dongh qiemx zuqc nyei oc. Nor mbuo zungv, yie mbuo za'gengh laengz zingh Ziouv, Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo yietc zungv haih yiem naaiv juangc jienv haih fu-sux Ziouv, haih buoqc zaangc Ziouv yiem ih hnoi zoux nyei. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, za'gengh taaih Ziouv nyei mbuox. Ziouv zeix cuotv nyungc-nyungc daaih bun yie mbuo haih nuqv taux buatc Ziouv nyei domh qaqv, Ziouv zoux nyei gong yiem naaiv baamh gen, dongh Ziouv zeix daaih nyei nyungc-nyungc, Ziouv mangc nzuonx gorngv buatc daaih zeix daaih za'gengh longx haic. Naaiv se biux mengh taux Ziouv nyei qaqv. Yaac yiem naaiv Ziouv zeix daaih yie mbuo baamh mienh, bun yie mbuo haih hiuv Ziouv, haih caux Ziouv jiu tong weic zuqc Yesu zoux nyei gong. Weic naaiv yie mbuo za'gengh laengz zingh haic Ziouv, weic zuqc yie mbuo se yiem zuiz nyei buov ndiev mv baac Ziouv Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax, daic mingh buo hnoi paan-nangh daaih, biux mengh taux Ziouv nyei qaqv, biux mengh taux Ziouv guangc yie mbuo zuiz. Za'gengh laengz zingh haic Ziouv. Yiem deix zungv yie mbuo taaih Ziouv, laengz zingh Ziouv. Yiem naaiv deix zungv yaac yie mbuo hnoi-hnoi, yie mbuo gengh qiemx zuqc Ziouv weic zuqc yie mbuo se maaih zuiz daaih, maaih corc maaih zuiz yiem yie mbuo maengc se dongh yiem yie mbuo sin. Mv baac yie mbuo hiuv duqv gorngv yiem nqa'haav hingv yiem tin-dorngh, Ziouv aengx bun yie mbuo maaih ziangh maengc, maaih ziangh sin, ziangh sin. Yie mbuo weic naaiv yie mbuo za'gengh laengz zingh haic Ziouv. Dongh haaix dauh jiex seix mingh dongh sienx Ziouv, ninh mbuo duqv naaiv hnangv nor. Yie mbuo jangx taux dongh mv gaengh lauh nyei, maaih mienh duqv nzuonx seix, ih zanc ninh mbuo se maaih siang-sin yiem tin-dorngh za'gengh weic naaiv ninh mbuo haih maaih njien-youh orn-lorqc nyei. Yie mbuo jangx taux ninh mbuo, yaac jangx taux ninh mbuo hmuangv doic. Tov Ziouv orn ninh mbuo nyei hnyouv dongh maaih mienh ninh mbuo hmuangv doic jiex seix wuov deix. Yie mbuo gengh maaih lamh hnamv yiem Ziouv Yesu, weic zuqc yie mbuo sienx kaux Ziouv, haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem naaiv hnangv nor. Ih zanc yie mbuo aengx jiex mingh, yie mbuo oix mbenc yie mbuo hnyouv daaih muangx Ziouv nyei waac, muangx Ziouv nyei doz. Tov Ziouv bun yie mbuo haih mengh baeqc. Yaac tov Ziouv dorh jienv Yauz Sing, dorh Ziouv nyei waac daaih bun yie mbuo haih muangx, yaac bun yie mbuo haih dorh daaih nongc. Laengz zingh haic Ziouv yiem mbenc Ging-Sou nyei jauv za'gengh hiuv duqv gorngv oix zuqc mbenc duqv longx yaac mbenc, yaac nongc hnyouv nyei mbenc. Laengz zingh haic Ziouv, tov Ziouv tengx jienv ninh bun dorh Ziouv nyei waac daaih bun yie mbuo muangx ih ndorm. Zanc yie mbuo laengz zingh daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi mbuo oix juangc jienv hoqc taux maiv dungx guangc maengc. Maiv dungx guangc maengc se mbuo hoc dauh maiv dungx guangc maengc nor, maaih leiz gorngv maiv dungx guangc ziangh hoc. Se gorngv mv guangc maengc nyei mienh mv guangc ziangh hoc. Hnangv nor nor mbuo oix zuqc longc duqv horpc mbuo nyei maengc, oix zuqc longc duqv horpc mbuo nyei ziangh hoc. Mbuo zuqc longc mbuo maaih nyei maengc, mbuo maaih zengc njiec nyei ziangh hoc weic Ziouv. Naaiv mbuo nyei hoc dauh hnangv nor oc. Maiv dungx guangc maengc fai gorngv maiv dungx guangc ziangh hoc. Mbuo maaih nyei ziangh hoc longc duqv horpc, zengc njiec nyei maengc, zengc njiec nyei ziangh hoc naaic longc weic Ziouv longc duqv horpc nyei. Mv norm domh hoc dauh mbuo juangc jienv hoc naaiv maiv dungx nor, gorngv taux gorngv maiv dungx. Gorngv maiv dungx nor maaih eix leiz gorngv oix zuqc, eix leiz hnangv nor nyei. Mbuo duqv hoqc taux gorngv maiv dungx gamh nziex, maaih eix leiz gorngv oix zuqc bungx hnyouv Ziouv, oix zuqc kaux Ziouv, maiv dungx namx hnyouv, oix zuqc jorm hnyouv Ziouv, maiv dungx mingh pien, oix zuqc gorngv yangh zaqc nyei, ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv waac zoux, maiv dungx la'kuqv Tin-Hungh oc. Mbuo gorngv taux gorngv maaih eix leiz gorngv mbuo zuqc jangx jienv Ziouv nyei en-zingh. Mbuo zieqv duqv Ziouv nyei en-zingh nyei mienh, mv dungx longc, kungx longc nzuih gorngv hnamv hnangv, mv baac mbuo zuqc zoux sic daaih bun cing gorngv mbuo hnamv nyei. Mv dungx gorngv mbuo hnamv mv baac zuqc ziangh caux zoux bun cing gorngv mbuo hnamv. Mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux. Naaic hnangv nor oc. Mv daan hnangv, mbuo hoqc taux gorngv mv dungx tuix bouc. Sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo zuqc mangc dingc Yesu hungx jienv wuov ndaangc mingh. Mbuo mv zeiz sienx lauh deix mbuo mbiex, mbuo tuix bouc, mbuo sienx hei, sienx mau, sienx cou, mv zeiz hnangv nor oc. Mbuo jaa sienx mbuo zuqc jaa sienx wuonv. Mbuo hoqc taux gorngv mv dungx mueic jieqv. Maaih leiz gorngv mbuo oix zuqc buangv hnyouv buangv eix Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo nyei. Mueic jieqv nyei zuiz naaic, camv nyei oc, zuov taux mbuo buatc nor, zaih bun mbuo mi'aqv. Mueic jieqv naaic yiem hnyouv nyei zuiz oc, mienh mangc mv nangc buatc, Tin-Hungh hiuv nyei, mbuo ganh hiuv nyei. Weic naaic mbuo zuqc buangv hnyouv buangv eix yiem Ziouv. Liuz mbuo gorngv taux gorngv mv dungx nduov ganh jiex daaih oc, mv dungx nduov ganh. Maaih leiz gorngv mbuo zuqc ziepc zuoqv nyei bun ganh. Oc, zuqc mienh nduov zungv aqc nyei, zuqc mienh nduov yaac aqc nyei oc, zuqc mienv nduov yaac gauh aqc oc, mv baac zuqc ganh nduov nor, mbuo buatc taux maaih camv nyei, ninh mbuo ganh zuqc nduov oc, ninh mbuo ganh nduov ninh mbuo ganh. Weic naaiv ih hnoi mbuo borqv jienv hoqc taux oc, mv dungx guangc mbuo nyei maengc, mv dungx guangc mbuo nyei ziangh hoc. Oix zuqc longc duqv horpc mbuo maaih nyei maengc, mbuo maaih nyei ziangh hoc. Maaih camv norm dorngx yaac Ging-Sou yiem Ko^lo^si Sou 5 zaang 4 yiemc, Singx Nzung Sou 90 zaang 12 yiemc, Singx Nzung Sou 39 zaang 4 mingh taux 5, E^fe^so Sou 5 zaang 16 yiemc mingh taux 7 yiemc. Mbuo maaih Ging-Sou nor, mbuo koi fai mbuo mangc jienv faang linh. Sorng mbuo mv koi mv hingh deix, mbuo muangx jienv doz duqv mi'aqv oc. Hnangv nor, Ko^lo^si Sou 4 zaang 5 yiemc hnangv nor gorngv, oix zuqc longc cong-mengh caux maiv sienx nyei mienh jiu tong. Oix zuqc maiv dungx guangc ziangh hoc. Ziangh hoc naaic mbuo haih guangc nyei oc. Hnangv nor heuc mbuo mv duqv guangc ziangh hoc naaic hnangv nor, dangh mbuo mangc muonc. Singx Nzung Sou 90 zaang 12 yiemc gorngv, Tov njaaux yie mbuo saauv ganh nyei hnoi-nyieqc, weic bun yie mbuo haih maaih cong-mengh nyei hnyouv. Yietc zungv gorngv taux cong-mengh oc, maaih cong-mengh longc duqv horpc ziangh hoc, maaih cong-mengh longc duqv horpc mbuo nyei maengc. Singx Nzung Sou 39 zaang da'feix mingh taux da'hmz yiemc gorngv, O Ziouv aac, tov bun yie mbuo hiuv duqv oc setv mueiz nyei hnoi-nyieqc. Bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo ziangh nyei setv mueiz nyei hnoi-nyieqc. Yie haih ziangh duqv ndongc haaix lauh? Tov bun yie hiuv duqv yie nyei maengc oix jiex ndongc haaix siepv. Meih bun yie ziangh nyei hnoi-nyieqc ndongc i ziex buoz-zaangv jangv. Ziux meih mangc yie yietc seix nyei maengc se hnangv maiv maaih haaix nyungc aqv. Gorqv-mienh nyei maengc kungx hnangv tauv qiex nor. Silaa. Singx Nzung Sou ninh gorngv mbuo nyei maengc naaic hnangv tauv qiex nor siepv. Weic zuqc haaix nyungc oc? Meih ziangh fai daic naaic yietc diemv qiex hnangv. Meih mv tauv qiex nor, meih daic mi'aqv. E^fe^so Sou da'hmz zaang 16 yiemc taux 17 yiemc gorngv, Oix zuqc longc duqv horpc ziangh hoc, weic zuqc ih zanc nyei nyutc zeiv se orqv haic. Maiv dungx zoux mienh hngongx mienh. Oix zuqc mengh baeqc Ziouv nyei za'eix hnangv haaix nor. Mbuo buatc oc, cong-mengh hngongx nyei, longc ziangh hoc, longc ziangh maengc naaic, bun cing gorngv mbuo dongh haaix setv haaix nzangc mienh hnangv. Mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo maaih nduqc diuh ziangh maengc yiem naaiv baamh gen. Hnangv jaax yie mbuo baaux deix nzung nor, yie mbuo maaih nduqc diuh ziangh maengc maiv lauh oix jiex. Yie mbuo nyei maengc, yie mbuo nyei ziangh hoc gengh nangv jienv mingh, nangv jienv njiec. Yie ganh zieqv duqv gorngv yie nyei ziangh hoc gengh nangv jienv njiec. Tov Ziouv njaaux yie mbuo, saauv yie mbuo ganh nyei hnoi-nyieqc, weic bun yie mbuo haih maaih cong-mengh nyei hnyouv, haih maaih cong-mengh, haih mv dungx guangc yie mbuo nyei maengc, mv dungx guangc yie mbuo nyei ziangh hoc yiem naaiv seix zaangc. Ziouv aac, meih yietc liuz yiem. Meih nyei waac gorngv yie mbuo nyei maengc se hnangv mouc nor jiex siepv nyei, hnangv Yaakopv gorngv nor. Hnangv jiex yie mbuo doqc Singx Nzung Sou gorngv yie mbuo nyei maengc se hnangv tauv yietc diemv qiex nor. Yietc zungv biux mengh gorngv yie mbuo nyei ziangh hoc gengh nangv jienv njiec. Weic naaiv tov Ziouv njaaux yie mbuo ih hnoi, dongh yie mbuo maaih zengc njiec nyei maengc caux zengc njiec nyei ziangh hoc, bun yie mbuo haih longx weic Ziouv, weic bun yie mbuo mv ndortv yiem naaiv seix zaangc. Zaangc Diex, tov Singx Lingh zoux fin-saeng, tov tengx yie mbuo haiz doz nyei mienh, bun yie mbuo haih haiz Ziouv nyei waac, bun yie mbuo haih hiuv duqv Ziouv nyei waac, haih hnamv Ziouv nyei waac, haih ei Ziouv nyei waac yiem yie mbuo nyei maengc oc, Zaangc Diex. Tov Ziouv dorh Ziouv nyei bou, Zaangc Diex, bun yie ih hnoi douc Ziouv nyei waac, bun Ziouv nyei mienh, dongh Ziouv oix ninh mbuo hiuv nyei wuov deix, mv zeiz dongh ninh mbuo oix muangx nyei, mv baac bun ninh mbuo dongh oix hiuv nyei wuov deix, bun ninh mbuo haih haiz Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, tov Ziouv goux jienv yie nyei nzuih, bun yie mv pienx Ziouv nyei waac yaac mv pien Ziouv nyei waac, bun yie bungx laangc nyei douc Ziouv nyei waac, buangv hnyouv nyei douc Ziouv nyei waac, bun muangx haiz nyei mienh yaac a'hneiv nyei muangx, a'hneiv nyei zipv, weic zuqc ninh mbuo haiz taux zien leiz, nuqv taux ninh mbuo nyei maengc, weic zuqc kungx Ziouv nyei waac hnangv haih yienc ninh mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Gorngv taux mv dungx guangc ziangh hoc, gorngv taux gorngv mv dungx guangc ziangh maengc, mv deix i nyungc naaiv daaih fih hnangv nyei. Mv gunv gorngv yie gorngv heuc maiv dungx guangc maengc fai maiv dungx guangc ziangh hoc naaic fih hnangv nyei orqc. Weic zuqc haaix nyungc? Guangc maengc nyei mienh guangc ziangh hoc. Ziangh hoc naaic yietc nyungc dongh mbuo maaih nyei, dongh mbuo mv haih duqv nzuonx, dongh jaaix jiex nyei nyungc mbuo maaih. Maengc fai mbuo nyei ziangh hoc naaic jaaix jiex dongh zinh nyaanh mv haih maaiz duqv. Haaix nyungc nyei baac camv nyei mbuo haih longc zinh nyaanh maaiz duqv nyei, mv baac mbuo nyei ziangh hoc naaic zinh nyaanh mv haih maaiz mv duqv. Mv daan gorngv yiem mbuo nyei guoqv, yiem naaiv lungh ndiev ih jaax mbuo buatc mienh camv gorx guangc ziangh hoc, longc maengc longc ziangh hoc zoux mv lamh longc nyei sic, zoux mv maaih jaax-zinh nyei sic, fai gorngv mv maaih yietc liuz nyei jaaix, fai gorngv mv tengx duqv ih jaax fai nqa'haav hingv nyei sic. Nyungc zeiv mbuo buatc taux mienh hnangv nor guangc ninh mbuo ziangh hoc, guangc ninh mbuo maengc. Nyungc zeiv mbuo buatc ih jaax hnoi mbuo haiz taux mienh lunx mienh. Ih jaax hnoi mienh lunx mienh guangc camv gorx guangc ninh mbuo ziangh hoc nyienz game. Mv daan gorngv yiem mbuo nyei deic-bung orqc, gormx lungh ndiev mbuo buatc ninh mbuo nyienz game hnangv. Maaih deix mienh gox mienh yaac caux jienv nyienz fih hnangv nyei, longc jaa-sic daaih zoux ziex nyungc nyei ziangh hnoi ziangh muonz nyei nyienz. Maaih deix nyienz gorx game orqc, jiex in daaih guangc ninh mbuo nyei maengc. Mbuo haiz taux Janx gorngv maaih deix ziangh hnoi ziangh muonz nyienz, nyienz gorx zaih daic mingh. Maaih deix nyienz gorx mv daan gorngv daic mingh hnangv. Maaih deix guangc ninh mbuo ziangh hoc, guangc ninh mbuo ziangh hoc caux Ziouv, guangc ninh mbuo ziangh hoc caux ninh mbuo hmuangv doic, guangc ninh mbuo ziangh hoc caux zoux gong nyei sic. Maaih deix ninh mbuo guangc sienx Yesu nyei jauv. Ninh mbuo nyienz gorngv ninh mbuo maiv zuqc zoux haaix nyungc aqv. Ninh mbuo hnyouv namx leih go Ziouv, ninh mbuo jiex inv yiem dongh nyienz nyei sic. Mbuo buatc taux zinh ndaangc mbuo gox baan mbuo hiuv duqv nyei oc, jiex inv nyei jauv naaic, zinh ndaangc gox baan naaic, ninh mbuo mv gaengh sienx Yesu nyei mienh nyei coc naaic, ninh mbuo hnangv naaiv zoux. Mv gaengh sienx Yesu mienh naaic, ninh mbuo bouh in ndongh, mbuo buatc lorqc, bouh in dauv, bouh in glorqv oc, mbuo buatc taux. Buatc ninh mbuo zueiz jienv ndau, bueix jienv ndau, mv haih dongz. Mienh mingh zoux gong, ninh mbuo bueix jienv ndau mv haih dongz. Ih jaax hnoi mbuo buatc lorqc, mienh bouh phone, bouh iPad oc, bouh ziex nyungc jaa-sic, bouh jienv liemh mv haih zoux haaix nyungc aqv. Mv haih mingh zoux horpc zuqc zoux nyei, zoux, mbuo buatc zoux, zoux mv toux yaac aav, weic zuqc jiex inv mingh. Hnangv naaic oc, mbuo buatc taux ninh mbuo nyienz, mbuo buatc taux lunx wuov baan oc, nyienz gorngv ninh gorngv doqc sou yaac mv haih doqc mi'aqv. Gong yaac mv haih zoux mi'aqv, nyienz gorngv jiex inv mingh, mv haih muangx doz, mv haih zoux haaix nyungc. Hnangv mbuo buatc taux jaa-sic naaic longx nyei oc, mv baac longc nyei mienh oix zuqc haih longc duqv horpc, longc duqv horpc mbuo nyei ziangh hoc. Mbuo buatc taux oc, mv daan naaic se gorngv mv zeiz hnangv nor nor, mv deix jaa-sic nimc mbuo nyei ziangh hoc, mv deix jaa-sic nzaeng mbuo nyei ziangh hoc, mv deix jaa-sic zorqv mbuo nyei ziangh hoc. Mbuo buatc oc, maaih deix mienh nyienz gorx mbiex mi'aqv, nyienz gorx jiex inv mi'aqv, zoux gorx mbiex mingh, zungv mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo guangc ninh mbuo nyei maengc fai guangc ninh mbuo ziangh hoc. Ninh mbuo jangx taux zungv haaix ziangh hoc jiex lauh haic aqv. Guangc maengc caux guangc ziangh hoc. Hnangv naaiv naaic zoux bun mbuo baaic mbuo ganh nyei mienh seix oc. Naaiv naaic mbuo buatc taux hnangv nor nyei, weic sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo nyei jienv naaic zuqc benx Yesu. Yesu zuqc zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc oc, mv baac mbuo guangc ziangh hoc, guangc mbuo nyei maengc oc, mv zoux da'yietv jienv jiex yiem mbuo nyei maengc, weic mbuo lorz uix sin hanc nyei ga'naaiv oc, haih zoux deix jiex inv nyei. Mv gunv haaix nyungc jaa-sic baac, Meiv Guoqv deic-bung nor ninh mbuo gorngv social media. Social media zoux mbuo jiex inv daaih, weic mbuo lorz uix mbuo nyei sin daaih mbuo hanc yungz mbuo nyei lingh wuonh oc. Mbuo mv lorz daaih uix mbuo nyei lingh wuonh nyei jauv, mv baac mbuo lorz uix mbuo nyei sin. Ih jaax mbuo buatc oc, maaih mv buangv hnyouv. Weic zuqc mbuo buatc taux ziex nyungc jaa-sic zoux daaih zoux mbuo mv buangv hnyouv, weic zuqc mbuo buatc taux lungh ndiev nyei sic. Mbuo mv buangv hnyouv, mbuo mv buangv hnyouv yiem mbuo nyei maengc, mbuo mv buangv hnyouv yiem mbuo nyei jaa, mbuo mv buangv hnyouv yiem mbuo nyei doic, mbuo mv buangv hnyouv yiem ziex nyungc nyei. Weic zuqc mbuo jiex inv taux mv deix sic mbuo buatc waac lungh ndiev oc. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo oc, yiem mbuo deic-bung oc, zoux gorx jaav gorx, meih mv duqv mingh nziaauc, mv baac meih haih nduov mienh gorngv meih mingh nziaauc, zoux gorx naaic hnangv nor. Meih cingv Janx zoux daaih bun meih mingh ganh norm deic-bung, meih mv mingh mv baac ninh mbuo zoux daaih hnangv nor nduov mienh, weic zuqc bun mienh mueic jieqv, bun mienh hanc, bun mienh ceng. Ninh mbuo hnangv nor gorngv taux gorngv, mbuo mouz laanh mienh oix zuqc naaic ganh oc, yie guangc maengc fai guangc ziangh hoc nyei fai? Naaiv mouz laanh mienh mbuo zuqc naaic taux naaiv, yie guangc maengc, yie guangc ziangh hoc nyei fai? Zoqc deix camv deix oc. Zoqc deix camv deix mbuo mouz laanh mienh guangc fai longc mbuo nyei maengc caux mbuo nyei ziangh hoc mv zuqc. Mbuo longc dorngc. Mbuo mv zeiz zoux dongh maaih jaax-zinh nyei sic, mbuo mv zeiz zoux dongh yietc liuz yiem nyei sic, mbuo mv zeiz zoux dongh hoz nqaang maaih jaax-zinh nyei jauv. Ziangh maengc ziangh hoc naaic gengh jaaix gorx bun mbuo oc. Mbuo buatc mienh aav lamh nzuonx seix nyei mienh ninh mbuo zieqv duqv. Mv baac mbuo lunx deix deix fai oc, lengc jeiv lunx deix baan mienh ninh mbuo mv zieqv duqv gorngv ninh mbuo ziangh hoc ndongc haaix jaaix. Zuov taux mbuo gox deix, gox deix maaih deix corc zieqv mv duqv, zuov taux ninh mbuo aav lamh nzuonx seix. Ninh mbuo aav lamh nzuonx seix nor ninh gorngv, O, ziangh hoc jaaix gorx, yie oix ziangh hnoi, oix ziangh hnoi. Naaiv jienv gorngv bun mbuo, bun Ziouv naaic, bun Ziouv naaic jaaix jiex dongh mbuo maaih nyei nor, mbuo nyei ziangh hoc. Yie gorngv ziangh hoc naaic jaaix jiex dongh mbuo maaih nyei. Hnangv nor nor mbuo zuqc bun Ziouv jaaix jiex dongh mbuo maaih nyei mbuo nyei ziangh hoc. Mbuo longc mbuo nyei ziangh hoc caux Ziouv jiu tong oc, longc mbuo nyei ziangh hoc daux gaux, longc mbuo ziangh hoc doqc Ging-Sou, lorz qangx daaih caux mienh, mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv. Mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh oc, hnangv yie gorngv mingh taux ndaauv baac yie gorngv zaqc mbuox mienh, mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh ninh mbuo daic ninh mbuo ndortv deic nyuoqc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv jienv mengh nyei, sienx kaux Tin-Hungh mienh mv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz maengc. Haaix dauh mv sienx kaux Tin-Hungh ninh zungv zuqc dingc jienv zuiz. Maaih deix mienh gorngv hnangv nor gorngv mbuox mienh nor, ninh mbuo haih ndortv hnyouv zeix lorqc. Mv baac naaic zien yie mbuox taux ninh mbuo. Hnangv nor yie naaic gaax mbuo oc, meih mbuo cau fiem taux oc, ndortv deic nyuoqc nyei mienh nyei fai oc? Mbuo cau fiem taux ninh mbuo nyei fai oc? Sienx Yesu nyei mienh, mbuo fungc mv cau fiem oc. Weic zuqc ninh mbuo ziangh hoc nangv jienv mingh, corc ninh mbuo nzuonx seix nor, haaix dauh muoz-doic yiem haaix ndau baac, corc mbuo maaih qangx maaih ziangh hoc mbuo zuqc lorz qangx zoqc zoqc mbuox nzunc ninh mbuo taux Tin-Hungh nyei jauv, liuz bun ninh mbuo haih goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, sienx kaux Tin-Hungh. Yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo mouz laanh mienh duqv jiex nyei, yie sienx gorngv oc, mbuo duqv jiex nyei. Ih hnoi mbuo buatc oc, ih hnoi mbuo buatc wuov dauh mienh, njang hnoi mbuo haiz gorngv ninh daic mi'aqv. Njang hnoi ninh gorngv ninh nzuonx seix mi'aqv oc. Mbuo gengh cau fiem taux dauh mienh nyei weic zuqc, yaac yie mv duqv gorngv dauh kuv fienx mbuox ninh aac. Yie zoux haaix nyungc mv koi nyei nzuih daaih gorngv kuv fienx oc, ninh nzuonx seix mi'aqv. Mv baac mbuo haih gorngv, Ov, dauh mienh nzuonx seix mi'aqv. Sienx Ziouv mienh oc, mbuo haih hnyouv sung nyei, hiuv duqv gorngv mingh yietc liuz yiem nyei dorngx. Mbuo korv-fiqv oc, mbuo mv mbuox kuv fienx, se gorngv mbuo mv koi mbuo nyei nzuih mbuox ninh mbuo taux kuv fienx nyei jauv. Maaih cong-mengh nyei mienh, Ging-Sou ninh gorngv, maaih cong-mengh mienh zieqv duqv gorngv ninh mbuo nyei maengc fai gorngv ninh mbuo ziangh hoc naaic nangv jienv njiec naaiv baamh gen. A'jang mbuo mangc taux oix zuqc longc cong-mengh, oix zuqc longc cong-mengh heuc mbuo mv duqv hngongx. Maaih cong-mengh nyei mienh ninh mbuo zieqv duqv gorngv ninh mbuo nyei maengc naaic nangv jienv njiec naaiv baamh gen, ninh mbuo nyei ziangh hoc naaic jaaix jiex dongh ninh mbuo maaih nyei. Se gorngv mbuo guangc mbuo nyei maengc, guangc mbuo nyei ziangh hoc zoux maiv lamh longc nyei sic, mbuo nyei maengc gengh jiex gauh siepv, mbuo hiuv duqv nyei. Se gorngv mbuo zoux maiv lamh longc nyei sic yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo haih ziangh hoc jiex siepv gorx. Zien nor, mv zeiz gorngv mbuo maaih zengc njiec nyei ziangh hoc, mv baac mbuo hnangv nor longc dongh mbuo maaih zengc nyei ziangh hoc jienv bun taux mbuo oc. Mv gunv gorngv mbuo maaih zengc ndongc haaix lauh yiem mbuo nyei maengc, mbuo hnangv nor longc deix ziangh hoc naaic gengh jaaix gorx bun mbuo. Meih hnamv maah, bun mbuo ganh nzuonx mingh hnamv taux dongh mbuo dongh aav lamh dangx qiex norm ziangh hoc aqv. Mv norm ziangh hoc mbuo aav lamh dangx qiex mbuo daic aqv. Haaix nyungc jienv, haaix nyungc jaaix bun mbuo nor, dongh norm ziangh hoc aqv, mbuo ih zanc zoux dongh naaic aqv. Hnangv maiv gaengh dorng jaa nyei mienh mbuo buatc oc. Ninh gorngv hnangv gaengh dorng jaa mienh oc, ninh mbuo longc ziangh hoc diev hnangv oc. Mbuo buatc taux longc ziangh hoc zoqc nyei mbenc ninh mbuo nyei cing-jaa, mbenc baac nor duqv dorng jaa yietc seix. Naaiv naaic bun taux mbuo nyei maengc naaic hnangv nor nyei. Yiem naaiv baamh gen hnangv mienh zoux cing-jaa nor, meih gorngv ziangh oc, gorngv ziangh liuz ninh mbuo mbenc dangv hnangv oc. Mbuo buatc longc ziangh hoc mbenc cing-jaa oc, i ziex hnoi mbenc. Mv baac mbenc liuz nor mbuo duqv yietc seix dorng jaa. Yiem naaiv baamh gen naaic hnangv nor nyei, mbuo nyei maengc hnangv nor oc. Yiem naaiv baamh gen naaic nangv nyei hnangv mbuo mbenc cing-jaa nor. Zuov taux oc tin-dorngh mbuo duqv caux siang-laangh yietc liuz yiem wuov tin-dorngh taux maanc gouv maanc doic. Yiem naaiv baamh gen naaic mbuo nyei ziangh hoc nangv gorx, mbuo mbenc mbuo nyei maengc daaih bun mbuo haih caux mbuo nyei siang-laangh oc, mbuo zoux siang-mbuangz, Yesu zoux siang-laangh yiem wuov tin-dorngh. Weic naaiv oc, mbuo kungx maaih ih hnoi hnangv. Mbuo mv maaih haaix dauh maaih njang hnoi nyei sic, guarantee njang hnoi oc. Maaih ih hnoi hnangv, njang hnoi sic naaic mbuo mv hiuv duqv. Haaix nyungc oix cuotv daaih gengh cuotv siepv nyei oc, mbuo buatc taux. Haaix laanh mienh yaac mv hiuv duqv gorngv mbuo oix buangh haaix nyungc sic, liemh zeih haih buangh yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv mbuo gengh zuqc mbenc jienv, mv zeiz nor mbuo gorngv, Ov, zaih mbiaeqc nduqc dangh hnangv oc. Mbuo buatc taux mbuo oix zuqc mangc gaax oc, haaix nyungc jaaix yiem mbuo nyei maengc, haaix nyungc jienv yiem mbuo nyei maengc, dongh mbuo maaih zengc nyei ziangh hoc, maaih zengc nyei maengc, mbuo oix zuqc zoux wuov nyungc, longc mbuo nyei ziangh maengc, mbuo nyei ziangh hoc, mbuo nyei qaqv, mbuo nyei za'eix zoux dongh wuov nyungc jienv nyei. Naaic gengh jienv gorngv, yie mv gaengh haiz jiex mienh yiem nyei maengc naaiv oc. Yie buangh ziex dauh mienh aav lamh aav lamh daic aqv, yie mingh mangc ninh mbuo naaic. Mv baac yie ganh nyei maengc naaic, yie mv gaengh haiz jiex haaix dauh dongh ninh mbuo aav lamh daic aqv oc. Dongh ninh mbuo aav lamh daic, dongh ninh mbuo aav lamh ninh mbuo tauv nqa'haav laai wuov deix qiex fai oc. Liuz ninh mbuo gorngv oc, ninh mbuo hnangv nor gorngv, yie mv haiz jiex mienh hnangv nor gorngv, Feix duqv yie maaih nyaanh camv deix. Yie mv gaengh haiz jiex haaix dauh gorngv naaic. Feix duqv yie maaih biauv gauh hlo deix. Yie mv gaengh haiz jiex haaix dauh gorngv naaic. Feix duqv yie maaih cie gauh yaauc deix. Yie mv haiz jiex haaix dauh gorngv naaic. Feix duqv yie zoux gong gauh lauh deix. Feix duqv yie zornc duqv naaiv zornc duqv wuov. Feix duqv yie maaih naaiv maaih wuov. Yie mv haiz jiex mienh gorngv taux naaic. Gauh camv nor oc, gauh camv nor mienh nzengc-nzengc hnangv naaiv nor gorngv. Feix duqv zinh ndaangc yie maaih ziangh hoc nyei ziangh hoc, yie henv nyei ziangh hoc, yie longc ziangh hoc caux nyei hmuangv doic, caux nyei auv, caux nyei nqox, caux nyei fu'jueiv, caux nyei fun, caux nyei faqv. Feix duqv yie longc ziangh hoc hnangv nor zoux, weic zuqc ninh mbuo zieqv duqv gorngv ninh mbuo aav lamh daic aqv. Ziangh hoc naaic jaaix jiex bun ninh mbuo mv maaih yietc nyungc. Mienh aav lamh nzuonx seix mienh ziangh hoc naaic, ninh mbuo zieqv duqv ziangh hoc jaaix. Maaih mienh camv nyei oc, ziangh seix nor ninh mbuo mv baac zieqv duqv nyei. Mv baac maaih mienh zieqv mv duqv. Feix duqv yie longc duqv horpc yie nyei maengc, feix duqv yie longc duqv horpc yie ziangh hoc naaic, yietc nyungc janx nyei waac gorngv hamh nzuonx, yie haiz mienh gorngv taux camv nyei. Jiex daaih norm buoqc zaangc naaiv mv gaengh lauh nor oc. Jiex daaih norm buoqc zaangc yie caux meih buangh dauh janx nor oc. Buangh dauh janx nor, da'yietv jiex nzunc buangh zuqc ninh. Liuz yie mbuo caux ninh gorngv waac jiu tong la'haaix liuz, zaih dangh ziouc daaih yie mbuo oix lorz qangx mbuox ninh taux kuv fienx nyei jauv. Caux ninh gorngv waac oc, liuz ninh gorngv taux jiex daaih wuov hnyangx, jiex daaih wuov hnyangx maaih yietc hlaax nyieqc maaih biaa dauh ninh mbuo nyei hmuangv doic mienh, ninh haih nziaauc doic ninh hmuangv doic maaih biaa dauh yietc hlaax nyieqc nzuonx seix. Ninh mbuo maaih biaa dauh yiem yietc hlaax nyieqc nzuonx seix, doix jienv wuon-baengc coc naaiv oc. Biaa dauh nzuonx seix, ninh nyei dorn oc geh jienv cie ndortc mingh, gorx ndorpc oc. Ndorpc mingh liuz za'naaic meih mingh yiem ndie-sai biauv 30 hnoi meih, bueix ndie-sai biauv 100 hnoi. Liuz nyie dauh janx gorngv zuqc gaatv ninh zaux ndutv mingh. Mv gaatv ndutv nor, dih hnoi huv jienv faaux, gaatv ninh zaux ndutv mingh. Ninh nyei auv zoux gong 20 hnyangx aqv orqc, mv baac longx nyei, mv baac liemh zeih oix mingh mangc ninh dorn, ndorpc za'naaic mborqv ninh buoz nauv mingh. Maaih jieqv buoz niouv jienv cie mingh mangc ninh dorn. Wuov nzunc hnoi nor, ninh maaih ziex nyuoqc, ninh zuqc goux ninh die, ninh auv zuqc, ninh dorn hnangv nor, ninh nyei muoz-doic ziex dauh nzuonx seix oc, zoux ninh kuonx hnyouv, zoux ninh maaih ziex nyungc, ninh ganh aengx maaih heart attack. Wuov nzunc hnoi nor hnangv nor zoux mingh zoux daaih liuz ninh gorngv, liuz gorngv mingh gorngv daaih gorngv ndaauv nyei oc, gorngv mingh gorngv daaih ndaauv nyei camv nyei, yie zungv zungv gorngv hnangv. Maaih ziex nyungc zoux bun ninh hnangv nor. Liuz mbuo buatc taux ninh zoux m'jangc dorn domh deiv oc, domh zeiv oc, mbuo mienh waac gorngv oc, caux yie mbuo gorngv jienv waac m'zing mueic cuotv, ninh buoz sotv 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 deix ninh m'zing. Ninh m'zing mueic hnangv nor cuotv daaih oc, liuz wuov nzunc hnoi nor, ninh gorngv mbuox yie, ninh gorngv, mv baac dongh mv deix zungv sic oc, yietc hlaax nyieqc biaa dauh yie mbuo hmuangv doic daic, ninh dorn hnangv nor ndorpc, ninh daic duqv ninh dorn daic oc, mv nangh, maiv dungx haih nangh bei weic zuqc meih ndongc naaiv lauh. Ninh auv ndorpc hnangv nor, ninh aengx maaih hnangv nor. Ninh gorngv, mv baac yietc nyungc ninh hoqc duqv. Ninh gorngv yietc nyungc ninh hoqc duqv nor, yie gorngv mbuox ninh, mv duqv gorngv mbuox yie, mv duqv gorngv mbuox yie, bun yie cai gaax oc. Bun yie cai gaax. Ninh gorngv duqv nyei, cai gaax. Yie gorngv, yie sienx gorngv meih hoqc duqv gorngv oc, hmuangv doic jienv, ziangh hoc jienv, zeiz nyei fai? Ninh gorngv zeiz aqv. Zinh ndaangc ninh dorn mv caux ninh mbuo yiem, biaux mingh leih go mingh. Liuz maaih mv deix sic cuotv daaih oc, hmuangv doic nzuonx seix maaih mv deix sic cuotv daaih, ziex nyungc nyei sic cuotv daaih. Liuz weic zuqc hiuv duqv gorngv ninh mbuo hmuangv doic jienv caux maaih zengc nyei ziangh hoc jienv, weic zuqc ninh zungv cuotv dien hiuv duqv gorngv ninh dorn zungv deix baav mv haih benx mienh haih nzuonx seix nyei, weic zuqc ziex dauh muoz-doic nzuonx seix. Ninh hnangv nor gorngv oc, bun mbuo mangc taux gorngv mingh gorngv daaih oc, zinh ndaangc ninh lunx nyei ziangh hoc naaic, daix ninh hiuv duqv Tin-Hungh nyei, mv baac ninh zoux baeng mingh mborqv jaax, daix mienh camv gorx mborqv jaax. Nzuonx daaih ninh maa gorngv naaic, meih daix mienh sienx Yesu mienh hnangv nor oc, liuz gorngv liuz doix-dekc taux ninh liuz daaih ninh hnyouv ngaengc, hiuv duqv deix Tin-Hungh nyei jauv nyei, mv baac ninh mv sienx Tin-Hungh hnangv ei Ging-Sou wuov dauh Tin-Hungh. Weic naaiv yie gorngv nyei leiz oc, weic naaiv mbuo laanh laanh mienh oix zuqc naaic gaax ganh oc. Naaic gaax ganh, naaic gaax mbuo naaic sienx Ziouv nyei mienh aqv, mbuo longc duqv horpc mbuo nyei maengc, longc duqv horpc mbuo nyei ziangh hoc, dongh mbuo maaih zengc njiec nyei ziangh hoc nyei fai? Mbuo bun Yesu zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc nyei fai? Mbuo hiuv duqv gorngv njang hnoi oc, mbuo mv hiuv duqv njang hnoi sic zien naaic. Kungx hiuv duqv gorngv Tin-Hungh ninh goux jienv njang hnoi nyei. Mbuo nyei maengc hnangv yietc diemv qiex nor, ninh gorngv, hnangv Singx Nzung Sou gorngv, hnangv Yopv gorngv nor, mbuo nyei hnoi naaic gengh hnangv gorngv hnangv douz-sioux nor. Ninh gorngv, yiem Singx Nzung Sou 102 da'faam yiemc gorngv, mbuo nyei hnoi-nyieqc hnangv douz-sioux nor. Yiem Yopv gorngv, mbuo nyei maengc hnangv tauv qiex nzunc nor. Hnangv Yaakopv gorngv, mbuo nyei maengc hnangv mouc cuotv daaih nor. Maaih leiz gorngv gengh nangv gorx, hnamv taux mbuo nyei ziangh hoc gengh nangv jienv njiec. Mbuo laanh laanh mienh mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo ganh nyei maengc haaix zanc daic. Jiex daaih norm buoqc zaangc mbuo mingh funeral nor oc. Mingh funeral nor mv zeiz gorngv jangx taux orn mienh hnangv, jangx taux mbuo ganh nyei maengc. Jangx taux gorngv, se gorngv mbuo nyei maaih norm ziangh hoc mbuo mv baac hnangv nor. Hnangv nor mbuo zoux nyei naaic maaih jaax-zinh nyei fai ih zanc naaic? Mbuo mouz laanh mienh oc, mbuo nyei maengc, mbuo zuqc ziangh duqv maaih mouz deic, dongh Tin-Hungh liepc mbuo nyei oc. A'jang mbuo baaux diuh nzung oc, ziangh maaih mouz deic nor wuov. Sorng mbuo mv ei jienv Ziouv nyei waac ziangh nor, taux setv mueiz mbuo gengh feix duqv, feix duqv. Mbuo oix zoux nyei zengc njiec nyei ziangh hoc, zengc njiec nyei ziangh maengc, mbuo zoux weic Ziouv. Mbuo mv haih maaih ziangh hoc hnangv jiex gorngv nor, mienh lunx mienh mbuo nyienz game. Mbuo mv maaih ziangh hoc zueiz jienv ndau nyienz haaix nziaauc. Mbuo mv maaih ziangh hoc zueiz jienv ndau muoqv naaiv muoqv wuov guangc ziangh hoc, weic zuqc mv hiuv duqv Ziouv nyei mienh oc, ninh mbuo nzuonx seix ninh mbuo zuqc ndortv deic nyuoqc. Mbuo mv cau fiem taux dongh mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh, mv baac zuqc cau fiem taux mbuo ganh hmuangv doic, dongh mv hiuv duqv Ziouv nyei mienh lorz qangx mbuox ninh mbuo. Naaiv mbuo buatc oc, Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei. Mbuo, se gorngv mbuo taux mbuo nyei setv mueiz nyei ziangh hoc, nqa'haav laai diemv qiex, mbuo hnangv naaiv gorngv oc, yie longc duqv horpc nyei maengc, longc duqv horpc nyei ziangh hoc nyei fai? Naaiv da'yietv jiex nyungc mbuo hoqc taux oc, maiv dungx guangc, maiv guangc maengc nyei mienh, maiv guangc maengc, maiv guangc ziangh hoc nyei mienh, longc maengc, longc ziangh hoc, zoux horpc ei jienv Ziouv zeix mbuo daaih nyei mouz deic. Naaiv hnangv nor oc, mbuo buatc taux mv guangc maengc, mv guangc ziangh hoc nyei mienh naaic, longc maengc, longc horpc nyei oc, ei jienv Ziouv zeix mbuo daaih nyei mouz deic. Hiuv duqv gorngv saauv ganh nyei hnoi-nyieqc. Maaih mienh mv hiuv duqv saauv ganh nyei hnoi-nyieqc. Mbuo hnangv naaiv hiuv duqv saauv ganh nyei hnoi-nyieqc oc. Naaiv mv zeiz gorngv mbuo hiuv duqv gorngv maaih mbu'ziex hnoi ziangh, maaih mbu'ziex hnyangx ziangh, mv zeiz hnangv nor lorqc. Hiuv duqv ziangh hoc jienv, ziangh hoc jaaix nyei yiem meih maengc hnangv nor oc. Hiuv duqv saauv ganh nyei hnoi-nyieqc mienh hiuv duqv ziangh hoc jienv haaix ziangh hoc jaaix. Fiev Singx Nzung Sou mienh gorngv, tov njaaux yie mbuo saauv ganh nyei hnoi-nyieqc weic bun yie mbuo maaih cong-mengh nyei hnyouv. Singx Nzung Sou 90 zaang 12 yiemc. Mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv ziangh hoc nyei jaax-zinh se jaaix. Mv maaih haaix nyungc oc gauh jaaix jiex ziangh hoc. Zinh nyaanh mv haih maaiz duqv ziangh hoc. Mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv ziangh hoc naaic jienv, ziangh hoc naaic jaaix. Se gorngv mbuo hiuv duqv nor, ziouc haih longc Ziouv bun mbuo maaih nyei ziangh hoc. Mv daan hnangv, se gorngv mbuo hiuv duqv nor oc, ziouc haih longc zoux yietc liuz maaih lamh hnamv nyei sic yiem mbuo nyei maengc. Longc duqv horpc ziangh hoc nyei mienh mv guangc maengc. Guangc maengc nyei mienh mv longc horpc ziangh hoc. Baulo gorngv oc, mbuox E^fe^so Zingh nyei mienh, oix zuqc longc duqv horpc ziangh hoc, weic zuqc ih jaax nyei nyutc zeiv gengh orqv haic. A'jang saauv deix bun mbuo mangc hnangv nor orqv, maaih waaic nyei sic, mienv longc ziex nyungc jaa-sic daaih nduov mbuo. Ih zanc naaiv mbuo buatc oc, maaih deix jaa-sic naaiv longx gorx bun mbuo caux mbuo nyei muoz-doic yiem ga'naaiv deic-bung jiu tong. Jaa-sic naaiv longx gorx bun mbuo caux mbuo nyei hmuangv doic caux haaix nziaauc doic mbuo haih bun kuv fienx mingh taux ziex norm dorngx. Mv baac mienv haih longc naaic daaih bun mbuo guangc mbuo nyei ziangh hoc, guangc mbuo nyei maengc yiem orqv nyei lungh ndiev naaic. Maaih deix mienh ziangh hnoi ziangh muonz nyei mv bueix muotv mv deix jaa-sic, liuz zoux gong zungv mv maaih hnyouv zoux. Yiem dieh norm deic-bung oc, maaih deix nyienz gorn zungv hnangv mbuo mienh waac gorngv jiex inv mi'aqv. Zien-zien nor mbuo gorngv taux gorngv m'nqorngv-famv waaic mi'aqv, nyienz gorn naaic. Mbuo hnangv nor hiuv duqv gorngv mbuo jiex inv oc, guangc yietc hnoi i hnoi mv longc maah. Yie gorngv mbuox mbuo zinh ndaangc ni, yie gorngv taux yie mbuo dauh janx-doic nor, caux yie zoux doic duqv ziex laaic lauh aqv. Caux yie zoux doic duqv 25 hnyangx jiex daaih aqv oc. Liuz yie lauh deix mv buatc ninh aqv, yiem doqc sou liuz mv buatc ninh. Liuz wuov nzunc hnoi nor, yie jiez gorn longc jaa-sic, longc Facebook, yie heuc ninh zoux doic nor, mingh heuc jienv ninh liuz, mv buatc ninh caux jiu tong, mv buatc ninh dau. Nyei hnyouv jiez gorn hnamv gorngv, yaac dauh lov naaic, ninh caux yie zoux doic nduov longx wuov zanc naaic, ih zanc ninh hnangv nor naaic mv cau fiem taux yie, mv dau yie, mv zoux haaix nyungc. 30 hnoi jiex mingh oc. 30 hnoi jiex mingh liuz buatc ninh dau daaih, ninh gorngv, Ov, a'hneiv gorngv buatc meih yiem naaiv oc. Yie gorngv, Yo, meih hnangv naaic dau duqv ndongc naaiv zaih aac? Ninh gorngv, Ov, yie zei jienv mv longc jaa-sic 30 hnoi nor, yie jatv oc. Yie jatv ninh gorngv, yie haiz mienh gorngv zei jienv nyanc hnaangx, zei jienv hopv wuom, zei jienv daux gaux, zei jienv nyungc, yie mv haiz jiex mienh gorngv zei jienv mv longc jaa-sic, mv longc social media, zei jienv mv longc. Yie jatv oc, weic zuqc yie kov jiez gorn longc, yie mv hiuv duqv oc. Liuz ih zanc nor gengh oc, ih zanc nor maaih ziex dauh zuqc zuotc jienv ninh nyungc zoux. Mbuo hnangv naaiv hiuv duqv gorngv mbuo jiex inv oc, se gorngv yietc hnoi i hnoi mbuo mv longc, mbuo mv haih yiem oc, nor mbuo gengh jiex inv mi'aqv. Mv longc nor mbuo zueiz ndau jienv, zueiz jienv ndau mbuo zuqc muoqv ga'naaiv oc, naaiv gengh mbuo jiex inv mi'aqv. Oix zuqc longc duqv horpc ziangh hoc weic zuqc ih zanc nyei nyutc zeiv gengh orqv haic, mv dungx zoux mienh hngongx mienh. Oix zuqc mengh baeqc Ziouv nyei za'eix hnangv haaix nor, haih zoux duqv horpc naaic zuqc hiuv duqv Ziouv nyei za'eix yiem Ziouv nyei waac Ging-Sou. Mbuo mv hiuv duqv Ziouv za'eix yiem Ziouv waac Ging-Sou, mbuo daaih benx hngongx nyei longc dorngc ziangh hoc. Mbuo mangc gaax lunx nyei mienh oc, guangc ziangh hoc gox nyei mienh hnangv nor. Maaih deix ninh mbuo zaax hnangv yie gorngv nor, maaih deix doz mv muangx, longc jienv iPad. Yie haiz maaih deix mienh gorngv hnangv nor, mienh gox mienh maaih jienv iPad, maaih jienv phone, phone guai oc. Doz naaic meih oix muangx ziangh hnoi muangx duqv, oix muangx mienh doqc doz duqv, oix muangx doqc Ging-Sou duqv, ziangh hnoi muangx duqv, mv baac mv muangx. Ziangh hnoi haaix dauh coqv mingh coqv daaih, haaix dauh mangc nzengc, hnangv norm lungh ndiev maaih gorn maaih haaix nyungc baac lomc zaangc haaix nyungc ga'naaiv mangc nzengc. Mienh mingh wuov lomc zaangc nyanc ga'naaiv wuov mangc nzengc, haaix nyungc buatc nzengc, mv baac nduqc nyungc ninh mv zoux naaic, muangx doz. Nzung haaix nyungc haiz ninh mbuo haiz nzengc aqv, haaix nyungc zoux nzengc, nduqc nyungc ninh mv zoux, horpc zuqc zoux nyei, muangx doz. Haaix nyungc jiex nzengc oc, haaix nyungc jiex nzengc, nduqc nyungc mv jiex naaic, Tin-Hungh nyei waac. Hnangv nor mbuo longc weic Tin-Hungh waac naaic jaaix jiex jienv jiex yiem mbuo nyei maengc. Dieh nyungc naaic mv jienv. Longc ziangh hoc oc, longc ziangh hoc ei Ziouv nyei za'eix biux mengh gorngv mbuo longc zoux yietc liuz maaih lamh hnamv maaih jaax-zinh nyei yiem mbuo nyei maengc. Mv guangc maengc, mv guangc ziangh hoc nyei mienh, longc maengc horpc, longc ziangh hoc horpc ei Ziouv zeix mbuo daaih nyei mouz deic. Naaiv hnangv nor, yietc hnoi maaih 24 norm ziangh hoc. Yietc hnoi maaih 24 norm ziangh hoc bun mbuo. Mbuo haaix dauh maaih fih hnangv nyei yietc hnoi naaic. Mv baac mbuo oc, longc maiv fih hnangv. Hnangv jiex daaih norm mbuo buatc taux maaih deix longc 8 norm mingh zoux gong, 8 norm bueix njormh. Wuov deix 8 norm mbuo zoux haaix nyungc? Mbuo buatc taux naaiv hnangv nor nyei, mbuo maaih nyei ziangh hoc oix zuqc longc zoux Ziouv nyei gong, ziangh ei Ziouv nyei za'eix, zoux Ziouv, mv daaih ei Ging-Sou nyei waac. Hnangv Baulo mbuox Ko^lo^si jiu-baang oc, maiv dungx guangc ziangh hoc. Naaiv benx hatc nyei waac oc. Yiem Ko^lo^si Sou da'feix zaang da'hmz yiemc heuc mbuo maiv dungx guangc ziangh hoc. Maiv dungx guangc ziangh hoc, maiv dungx guangc maengc. Oix zuqc longc maengc, oix zuqc longc ziangh hoc horpc weic Ziouv. Guangc joux waac maaih eix leiz gorngv oc, longc zoux maiv lamh longc nyei sic. Ging-Sou heuc mbuo mv dungx guangc ziangh hoc, mv dungx guangc maengc naaic, mv dungx longc zoux maiv lamh longc nyei sic, zoux dongh maiv bun mbuo haih duqv maaih lamh hnamv nyei sic. Mbuox mienh taux kuv fienx se maaih lamh hnamv. Doqc Ging-Sou naaic maaih lamh longc. Bun mbuo haih sienx Yesu oc, haih duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuox mienh naaic, naaic gengh maaih lamh longc nyei sic. Hnangv naaic mbuo zuqc lorz qangx daaih mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv, lorz qangx daaih bun mbuo nyei lingh wuonh haih hlo yiem Ziouv. Mienh sienx fai mv sienx naaic, ninh mbuo ganh ginv, Tin-Hungh ganh zoux nyei gong, mv baac mbuo nyei gong mbuo zuqc mbuox mienh. Liuz Tin-Hungh ganh koi ninh mbuo hnyouv daaih zipv Ziouv, mv baac maaih camv nyei mbuo zungv mv longc. Maaih deix mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, 1 hnyangx jiex daaih naaiv mbuo zungv mv mbuox mienh taux kuv fienx, maaih deix naaic hnangv nor. Zien-zien nor yie mv baac longc jaa-sic nyei lorqc, mv baac yie nyei mouz deix yietc nyungc jaa-sic naaiv yie longc daaih weic zuqc oix bun mienh hiuv duqv kuv fienx nyei jauv. Haiz hnoi-hnoi maaih norm ziangh hoc oix zuqc mbuox mienh. Yie maaih muoz-doic cien-ceqv yiem dieh norm dorngx oc, ndongc haaix oix bun ninh mbuo haiz kuv fienx, juix kuv fienx bun ninh mbuo. Mv gunv ninh mbuo muangx mv muangx oc, juix bun jienv ninh mbuo liuz ninh mbuo ganh mv koi muangx naaic mbuo mv haih, mv baac juix bun jienv ninh mbuo. Zoqc zoqc naaic yie haih zoux nyei gong oc, bun ninh mbuo yietv zatv hnangv ninh mbuo haih muangx aqv nyungc. Naaic nyei gong oc, zoqc zoqc naaic hnangv nor. Mbuo mv duqv guangc mbuo nyei maengc, laanh laanh sienx Giduc nyei mienh oix zuqc dingc gorngv haaix nyungc jaaix haaix nyungc jienv bun mbuo nyei maengc. Haaix nyungc jaaix haaix nyungc jienv oc, mbuo mv haih bun baamh gen baeng mbuo, tor mbuo, nyau mbuo, liuz corc haih zunv dingc hnamv, zunv dingc hnyouv bun Ziouv naaic, mbuo mv haih nyei. Yo^han Sou 12 zaang 25 mingh taux 26 gorngv, haaix dauh kungx hnamv ganh nyei maengc, wuov dauh ziouc zuqc guangc ninh nyei maengc. Mv baac haaix dauh maiv korv-fiqv ninh nyei maengc, wuov dauh ziouc goux jienv ninh nyei maengc taux yietc liuz. Haaix dauh oix tengx yie zoux bou, oix zuqc gan jienv yie mingh. Yie yiem haaix, bou yaac caux yie yiem wuov. Haaix dauh zoux yie nyei bou, yie zoux, yie nyei Die oix taaih ninh. Mbuo buatc taux oc, sienx Tin-Hungh mienh mbuo buatc taux zoux Tin-Hungh bou naaic mv zeiz hungh hec. Zoux Tin-Hungh sai-gorx naaic mv zeiz hungh hec oc. Mv zeiz gorngv liuz mv deix waac, gorngv liuz mv deix waac nyiemc liuz naaiv benx jiez gorn benx Yesu sai-gorx mingh wuov douc. Jiez gorn, yie gorngv mbuox meih mbuo, ih jaax hnoi maaih mienh camv gorx guangc. Yie gorngv yietc nyungc-nyungc zeiv oc, maaih mienh camv gorx guangc ninh mbuo ziangh hoc, guangc ninh mbuo nyei maengc, nyienz nqemh. Yie gorngv taux naaiv oc, nyienz nqemh naaic mbuo buatc taux ih zanc naaiv nyienz gorx Meiv Guoqv deic-bung naaic benx domh saeng-eix. Lunx-lunx gox-gox mienh juangc jienv nyienz. Ninh mbuo ganh nyienz caux mienh lungh ndiev nyienz. Mbuo buatc taux mienh lunx mienh nyienz gorx mv haih doqc sou. Mv daan nyienz nqemh hnangv oc, maaih deix ninh mbuo longc phone oc, mbuo buatc taux maaih deix ninh mbuo longc iPad fai ninh mbuo longc computer fai longc TV fai nyienz ziex nyungc zoux gorn naaic hnangv nor. Mv baac mbuo buatc nyei oc, hnangv nor gox baan ni mbuo zoux haaix nyungc guangc mbuo ziangh hoc? Gox baan nor mv baac maaih ziex nyungc mbuo zoux nyei guangc ziangh hoc. Gengh guangc dongh mbuo jaaix jiex dongh mbuo maaih nyei. Hnangv yie gorngv nor, mbuo saauv mbuo nyei maengc maah, maaih deix mienh ninh mbuo mv saauv ninh mbuo nyei ziangh hoc, jiex daaih mv hnoi mbuo hnangv naaiv zoux haaix nyungc? Ninh mbuo mangc gaax, yie bueix ndongc haaix lauh, zoux gong ndongc haaix lauh, yie mingh lorz Tin-Hungh ndongc haaix lauh. Se gorngv mbuo hnangv nor mangc jienv mbuo fiev jienv yietc hnoi nyei ziangh hoc maah, maaih zeiv yiem mbuo fiev jienv oc, ih hnoi naaiv yie doqc Ging-Sou ndongc haaix lauh, 30 buonc. Yie muangx doz ndongc haaix lauh, yietc dimv. Yie zoux gong ndongc haaix lauh, yie zoux haaix nyungc? Liuz mbuo mangc gaax, liuz bun mienh mangc gaax haaix nyungc jienv haaix nyungc jaaix bun meih aeqv, mangc deix ziangh hoc. Mienh gorngv oc, weic zuqc ziangh hoc jaaix jiex bun meih. Meih hnangv nor longc meih ziangh hoc naaiv bun mienh hiuv duqv gorngv haaix nyungc jienv haaix nyungc jaaix aqv. Naaiv naaic hnangv nor oc. Gengh hnamv zaaic. Maiv maaih yietc yiemc Ging-Sou. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv maaih deix mienh gorngv, yie gorngv taux naaiv naaiv ninh gorngv, maaih Ging-Sou gorngv heuc mbuo mv dungx nyienz nqemh nyei fai? Se gorngv mbuo zaah Ging-Sou mienh aah, maiv maaih yietc yiemc Ging-Sou heuc mbuo mv dungx nyienz nqemh, mv maaih lorqc. Maiv maaih Ging-Sou gorngv heuc mbuo mv dungx longc jaa-sic guangc mbuo ziangh hoc, mv maaih lorqc. Weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc fiev Ging-Sou nyei ziangh hoc naaic mv gaengh maaih nqemh, mv gaengh maaih mv deix jaa-sic oc. Mv baac Ging-Sou naaic maaih eix leiz njaaux taux mbuo, heuc mbuo gorngv oix zuqc hnangv nor goux longx mbuo nyei maengc, goux longx mbuo nyei ziangh hoc, mbuo hnangv nor longc duqv horpc ziangh hoc dongh Ziouv bun mbuo maaih nyei. Maaih mienh ziangh hnoi ziangh muonz nyienz hnangv yie gorngv nor hoic maengc jiex inv daaih. Mv daaih gorngv hoic maengc jiex inv hnangv. Yiem I^gitv lungh ndiev mbuo buatc lorqc, mbuo qiemx zuqc dongh sienx Yesu mienh, mbuo qiemx zuqc dongh ei Ging-Sou, weic zuqc maaih ziex nyungc wuon-baengc, maaih ziex nyungc waaic nyei sic cuotv daaih oc, mbuo gauh fatv horpc zuqc jaa sienx wuonv Tin-Hungh. Mv baac daaux nzuonx mbuo bun dieh nyungc daaih distract mbuo, dieh nyungc daaih nyauv mbuo, zor mbuo, baeng mbuo, liuz mbuo dorh mv deix sic daaih nyauv jienv mbuo nor, mbuo mv hiuv duqv haaix nyungc jienv haaix nyungc jaaix yiem mbuo nyei maengc mi'aqv. Hnangv mbuo baaux nzung gorngv nor, mbuo jangx duqv hnangv, yie oix zunv dingc hnyouv gan jienv Yesu mingh. Maiv maaih haaix dauh mingh, yie yaac oix ganh mingh. Baamh gen guangc nqa'haav ziepc nzaangc jaax yiem wuov ndaangc. Mbuo hnangv nor baaux nzung oc. Ih jaax nyei jiu-baang gengh qiemx zuqc hnangv nor nyei. Mv gunv gorngv maiv mienh mingh, mbuo ganh mingh. Maiv mienh ei, mbuo zuqc ei. Mbuo ei jienv Ging-Sou dauh, ndaam jienv mbuo ganh nzaangc jaax gan jienv Yesu mingh. Hnangv yie gorngv lorqc, mingh gapv zunv buoqc zaangc. Mbuo mv zeiz zoux leiz oc. Ih zanc mbuo haiz taux maaih ziex dauh mienh corc gorngv mingh zoux leiz-baaix, mv zeiz zoux leiz-baaix. Mbuo daaih naaiv gapv zunv mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo gapv zunv ceng dongh zeix mbuo daaih dauh Ziouv, zuqc mbuo nzuonx daaih dauh Ziouv. Ninh puix duqv ceng, puix duqv taaih. Mbuo ceng ninh weic zuqc ninh puix duqv. Mv zeiz gorngv mbuo daaih naaiv zoux leiz. Mv daan nor, Ziouv nyei bun mbuo nyei ziangh hoc, mbuo nyei ziangh maengc gengh nangv jienv njiec. Mbuo zuqc zoux dongh mbuo yiem naaiv baamh gen haih zoux nyei, taux tin-dorngh dongh mbuo mv haih zoux nyei. Mbuo hnamv daaih haaix nyungc yiem naaiv baamh gen mbuo haih zoux nyei, yiem tin-dorngh mbuo mv haih zoux nyei. Ih zanc mbuo maaih maengc, mbuo maaih ziangh hoc nyei, mbuo zuqc zoux naaic. Yie gorngv mbuox mbuo, mv maaih haaix dauh nzuonx seix gorngv feix duqv yie nyienz nqemh gauh camv deix maah. Mv maaih haaix dauh lorqc. Feix duqv ninh mbuo longc duqv horpc ziangh hoc. Da'nyeic nyungc orqc, mbuo guangc maengc, guangc ziangh hoc orqc, mv guangc maengc nyei mienh, mv guangc ziangh hoc nyei mienh, oix zuqc siou jaaix nyei ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh orqc. Yie buangh zuqc ziex dauh mienh hnangv yie gorngv nor, ninh mbuo daic orqc. Ninh mbuo aav lamh daic nyei ziangh hoc naaic, mv maaih haaix dauh gorngv, O, yie maaih deix zeiv jaaix gorngv mbuo yie. Zeiv zungv mv oix longc nyaanh. Yie gorngv taux zeiv naaic se benx nyaanh orqc. Zeiv naaic ninh mv gunv taux lorqc, maaih ziex ninh mv gunv taux. Maaih nyaanh, maaih jiem, maaih haaix nyungc baac, maaih biauv, maaih cie baac ninh mv gunv taux, zorqv ninh mbuo nzuonx seix ziangh hoc naaic. Mv guangc maengc, mv guangc ziangh hoc mienh naaic, ninh mbuo siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh mi'aqv. Yesu gorngv maiv dungx weic ganh siou jaaix ga'naaiv yiem naaiv baamh gen, oix zuqc weic ganh siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Mbuo hnangv naaiv siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Mbuo hnangv naaiv fungx ndaangc orqc, mbuo mv gaengh taux naaic. Meih siou jaaix ga'naaiv yiem haaix norm dorngx, meih nyei hnyouv yiem wuov norm dorngx. Mbuo mangc gaax mienh hnamv haaix norm dorngx orqc, mienh nyei maengc, mienh nyei ziangh hoc zoux haaix nyungc naaic jaaix naaic. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo, zinh ndaangc yie lunx nyei ziangh hoc naaic, maaih norm cie-ping jaaix gorngv bun yie mv fungc aqv. Liuz hlo deix duqv norm cie daaih haaix jangx jaaix gorngv bun yie mv fungc aqv. Liuz gox deix duqv norm biauv haaix jangx jaaix gorngv nor, jaa gox jienv mingh, jaa gox jienv mingh, m'deix naaic mv maaih jaax-zinh bun yie. Zorqv yie gengh tauv nyei nqa'haav laai qiex wuov deix naaic, m'deix naaic mv maaih nyungc jaaix. Mbuo zuqc longc biauv yiem, oix zuqc maaih cie niouv nyei orqc, mv baac naaic mv jaaix bun mbuo. Ninh gorngv heuc mv dungx weic ganh siou jaaix ga'naaiv yiem naaiv baamh gen. Maaih deix orqc, hnangv Ging-Sou gorngv nor, taux tin-dorngh nor gengh mv maaih nyungc orqc, cuotv liuz, hnangv Ging-Sou gorngv hnangv zuqc douz buov liuz caangv cuotv daaih zueih douz-sioux nyungc, taux tin-dorngh nyei lorqc, mv baac mv maaih nyungc jaax-zinh, mv maaih nyungc zingh nyeic. Weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc mv siou jaaix ga'naaiv yiem tin-dorngh. Mbuo maaih nyei maengc, mbuo maaih nyei ziangh hoc yiem naaiv baamh gen mv zoux weic Tin-Hungh. Mv siou jaaix ga'naaiv yiem tin-dorngh, haaix nyungc jaaix orqc? Haaix gorngv se gorngv meih hoqc Ziouv nyei waac yiem naaiv baamh gen orqc, Tin-Hungh waac yietc liuz mv goiv yienc, taux tin-dorngh yaac fih hnangv nyei. Meih mbuox mienh taux kuv fienx orqc, mienh sienx kaux Tin-Hungh, mienh haih duqv mingh tin-dorngh orqc, yietc liuz yiem nyei dorngx. Naaic mbuo buatc jaaix nyei sic orqc, dieh nyungc naaic mv jaaix lorqc. Se gorngv mbuo ih zanc yiem naaiv baamh gen orqc, zoux ei Ziouv nyei eix, siou jaaix nyei ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh, dongh mbuo yietc liuz yiem nyei dorngx orqc. Matv^tai Sou ninh hnangv naaiv gorngv orqc. Matv^tai Sou ninh gorngv ei Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei waac nyei mienh naaic benx dongh siou jaaix ga'naaiv yiem tin-dorngh orqc. Matv^tai Sou Yesu gorngv, Heuc jienv yie, Ziouv aah, Ziouv aah, wuov deix maiv zeiz dauh dauh duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv. Mbuo muangx loz ninh gorngv, Kungx dongh ei yie nyei tin-dorngh Diex nyei eix zoux wuov deix duqv bieqc hnangv. Yiem naaiv baamh gen mbuo zengc njiec nyei maengc, zengc njiec nyei ziangh hoc naaic, mbuo nyunc ei, mbuo mbuoqc, mbuo ei Ziouv nyei waac, oix zuqc hiuv duqv Ziouv nyei waac liuz mbuo sai ei. Mbuo nyei jiu-baang mouz deic weic hiuv, mbuo zuqc hiuv duqv Ziouv, hiuv duqv ninh nyei waac Ging-Sou liuz, mbuo se daaih hnamv Ziouv, hnamv ninh nyei waac liuz mbuo se daaih ei orqc. Mbuo zuqc ei Ziouv nyei waac yiem naaiv seix zaangc. Oix zuqc siou jaaix ga'naaiv yiem tin-dorngh. Liouh jienv orqc, mv zeiz yiem liouh naaiv baamh gen. Haaix dauh kungx siou jienv ga'naaiv camv liouh ninh ganh longc, se hnangv wuov dauh butv-zoih mienh hngongx nor, ei Tin-Hungh mangc ninh se mienh jomc mienh. Yie haiz camv gorqv mbuo baamh mienh naaiv, lengc jeiv dongh mv hiuv duqv Ziouv nyei mienh. O, wuov dauh mienh ziangh seix mauv gorx mv fungc aqv. Butv-zoih gorx yiem naaiv baamh gen naaic, butv-zoih gorx mauv gorx mv fungc aqv. Nyungc-nyungc maaih nzoih, biauv yaac hlo, ndau yaac jangv, haaix nyungc zoux duqv yaauc, cie maaih ziex norm saeng-eix longx, liemh zeih daic mi'aqv. Liemh zeih daic mi'aqv orqc. Ninh maaih nyei zoux cuotv haaix nyungc? Yesu gorngv orqc, Yesu gorngv, haaix dauh kungx siou jienv ga'naaiv yiem naaiv baamh gen camv nyei liouh ninh ganh longx, se hnangv wuov dauh butv-zoih mienh hngongx mienh nor. Ninh gorngv, yie maaih ga'naaiv camv gorx dapv mv njiec, oix zuqc lorz domh biauv daaih dapv, domh laamz daaih dapv aqv. Yesu gorngv, naaic hngongx aah, ih muonz meih daic loh. Meih daic liuz, m'deix ga'naaiv bun haaix dauh? Mbuo mv duqv siou yiem naaiv orqc. Naaiv yie mv oix gorngv taux mbuo, mbuo mv baac Janx fongc horc jauv oix gorngv taux orqc. Mv lauh mbuo gomv naaiv ga'nyiec biauv aqv. Hmz hlaax mv maaih horqc dorngh naaiv nor gomv orqc. Naaiv gomv naaiv deix baav faah feix ziepc cin. Weic zuqc naaiv weic zuqc caeqv guangc nzengc zungv mingh naaic, caeqv guangc liuz zuqc gomv njiec aiv deix. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo naaic gaax oix tengx mbuo gomv daaih caengx nzueic deix bieqc gaengh oix zuqc zueiz nzueic deix oc. Ninh mbuo hnangv nor gomv. Mbuo gorngv jaaix nyei oc, mbuo longc yietc gouv, horqc dorngh longc yietc gouv, jiu-baang hnamv jienv tengx mbuo. Maaih deix zungv jiez gorn fongc horc deix mi'aqv oc. Nyei daux gaux naaic hnamv jienv gorngv daux gaux tov jienv mbuo jiu-baang mienh haih cuotv, maaih hnyouv daaih, Tin-Hungh koi nqoi mbuo hnyouv daaih lengc jeiv nyei fongc horc daaih bun mbuo buoqc zaangc, weic zuqc mbuo nzuonx seix mingh mv baac mbuo gomv nyei dorngx corc yiem nyei. Hnangv nor mbuo hnamv jienv hnangv nor oc. Liuz nor yie gorngv yietc nzunc liuz hnangv, maaih deix jiez gorn fongc horc deix. Mv baac naaiv mv zeiz zanc oc. Zinh ndaangc mbuo fongc horc nduoh cin oc, ninh mbuo tengx mbuo aav lamh 40 cin gomv gu'nguaaic. Ninh ih zanc gomv ga'nyiec fih hnangv nyei ndongc naaic jaaix. Mv baac mbuo gorngv, o, yie mbuo hnamv jienv gorngv naaic haaix nor duqv nyanv oc. Yie mbuo haaix nor daux gaux haaix nor duqv nyanv. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh nyei oc. Ninh mbuo zoqc zoqc ninh mbuo haih tengx deix nyei, weic zuqc hnyouv maaih dauh mienh nzuonx seix mingh. Zinh ndaangc ninh mbuo tengx mbuo gomv, zinh ndaangc dongh ninh zoux wuom nyei nqa'haav nqaang, hopv wuom nyei dorngx wuov ninh tengx zoux daaih. M'dauh mienh nzuonx seix oc, ninh nzuonx seix ninh tengx gomv wuov mienh lunx mienh dorngx. Ninh auv nzuonx seix mingh, nzuonx seix mingh mv baac ninh mbuo fongc horc, ninh mbuo ndaangc ninh mbuo nzuonx seix ninh mbuo fiev jienv sou oc, yie nzuonx seix mingh yietc zungv yie maaih nyei maaic daaih yietc gouv 10 gouv fongc horc benx Tin-Hungh nyei mienh. Liuz hnangv nor ninh nzuonx seix ninh aengx fongc horc duqv yietc ndunh nyaanh daaih oc, daaih tengx jiu-baang zorc dorngx. Hnamv zaaic nyei oc, mbuo buatc taux mv deix i hmuangv naaiv ninh mbuo hnangv nor zoux. Yie gorngv mbuox mbuo, ndaangc ninh butv baengc ninh gorngv ninh liuc leiz ziangx ninh biauv, liuc leiz ziangx bun ninh auv yiem nor ni, yie gorngv jiex mbuox mbuo nyei oc. Ninh mbuo buatc taux yie gorngv nyei eix leiz naaiv oc, oix zuqc siou jaaix nyei ga'naaiv. Yie wuov tin-dorngh mv zeiz naaiv baamh gen hnangv. Mbuo zoux haaix nyungc nyei baac mbuo hnamv taux oc, hnangv yie gorngv nor, mbuo ganh nyei biauv mbuo zoux duqv yaauc nyei, nzuonx seix zoux haaix nyungc. Mv baac naaiv buoqc zaangc dorngx haiz taux doz, mbuo maaiz nyei jaa-sic bun mienh haih muangx haiz doz, haih mangc buatc doz. Yietc liuz yiem nyei oc, mbuo buatc taux naaic. Maaih laanh janx oc, ninh heuc Jim Elliot, mv dauh janx ninh hnangv naaiv gorngv oc. Yie zorqv ninh nyei waac daaih zoux nzung hoc dauh aqv. Mv dauh naaiv ninh zoux haengh douh nyei mienh, benx janx oc, ninh mingh janx-lomc. Mingh janx-lomc mingh taux ninh mbuo longc caangv nzopv daic ninh mingh. Ninh mingh taux wuov janx-lomc mingh zunh kuv fienx oc, taux wuov hnangv ninh mbuo daaih nzopv daic ninh mi'aqv. Zoi caangv nzopv daic ninh mi'aqv oc. Mv baac ninh hnangv nor gorngv oc, ndaangc ninh mingh nyei coc ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, mbuo maaih nduqc diuh maengc maiv lauh oix jiex. Mbuo maaih nduqc diuh maengc maiv lauh oix jiex, mv baac kungx zoux weic Ziouv nyei gong yietc liuz yiem hnangv. Ninh hnangv nor gorngv oc. A'jang mbuo baaux diuh nzung mbuo jangx duqv saah? Mbuo maaih nduqc diuh ziangh maengc maiv lauh oix jiex. Oix zuqc longc duqv horpc mbuo nyei ziangh maengc, longc duqv horpc mbuo nyei ziangh hoc, zoux weic Ziouv mv jiex hnangv. Yesu ninh gorngv oc, Yesu ganh gorngv, ninh gorngv, haaix dauh kungx hnamv njoux ganh nyei maengc, wuov dauh nyei maengc ziouc zuqc guangc. Mv baac haaix dauh weic ganh nyei maengc, weic ninh guangc ninh nyei maengc oc, weic Yesu guangc ninh nyei maengc, wuov dauh ziouc duqv maengc. Naaiv mbuo buatc yiem Matv^taai Sou da'10 zaang 39, Matv^taai Sou 16 zaang 25, Maako Sou da'8 zaang 35, Lugaa Sou da'9 zaang 24, Lugaa Sou 17 zaang 33. Yesu gorngv camv gorngv fungc aqv. Siev mbuo ganh nyei maengc weic Ziouv duqv ziangh maengc. Longc maengc weic mbuo ganh oc, zuqc guangc maengc. Mbuo hnamv gaax mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen naaiv, mbuo zoux weic haaix nyungc? Zoux weic Ziouv fai zoux weic mbuo ganh oc? Yie funx nyei ziangh hoc daaih naaic camv nyei. Mv gunv gorngv longx nyei sic mv baac oc, camv nyei gengh guangc mbuo nyei ziangh hoc, guangc mbuo nyei maengc. Mangc nzuonx naaiv hnangv nor, feix duqv ziangh hoc gengh jaaix gormx fungc aqv, bun taux mbuo. Da'faam nyungc oc, mv guangc maengc, mv guangc ziangh hoc nyei mienh oix zuqc ziangh seix zoux sic hnamv taux hoqc nqaang. Mbuo zuqc ziangh seix oc, hnamv taux hoqc nqaang, mv dungx hnamv taux minc zinh. Mv dungx douh minc zinh zoux sic. Ih zanc mbuo duqv nyei fai oc, mv baac oix zuqc mangc taux tin-dorngh. Oix zuqc mangc taux tin-dorngh. Mbuo zuqc lorz yiem tin-dorngh nyei jauv. Baulo ninh gorngv, meih mbuo zungv duqv caux Giduc nangh daaih, sienx Yesu mienh oc. Meih mbuo ziouc oix zuqc lorz yiem gu'nguaaic nyei sic, dongh Giduc zueiz jienv ninh nyei Die nyei mbiaauc maengx bung wuov norm dorngx. Meih mbuo oix zuqc zunv hnyouv hnamv gu'nguaaic nyei sic, maiv zeiz yiem naaiv baamh gen nyei sic. Ko^lo^si Sou da'3 zaang da'1 mingh taux da'2. Oix zuqc hnamv tin-dorngh nyei sic, maiv zeiz hnamv baamh gen nyei. Mv guangc maengc, mv guangc ziangh hoc nyei mienh aac, oix zuqc longc ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo nyei ziangh hoc hnamv taux hoz nqaang nyei. Mv dungx hnamv taux minc zinh oc. Hnamv taux hoz nqaang nyei yiem tin-dorngh nyei jauv hnangv haaix nor. Mbuo nyei maengc nangv jienv njiec. Mbuo nyei ziangh hoc nangv jienv njiec, ziangh hoc gengh jaaix gorx bun mbuo maaih. Mbuo yie maiv doic naaic mbuo zaqc oc, mv baac yie naaic nyei die. Maaih ziex nzunc nyei maa cuotv dienv daic mi'aqv oc. Liuz nyei die corc buatc ninh zoux naaiv zoux wuov, muoqv naaiv muoqv wuov. Ninh gorngv ninh mv zoux gong nor, mv baac mingh naaiv mingh wuov, zoux naaiv zoux wuov nyei. Maaih hnoi yie naaic gaax ninh, Die aah, Se gorngv nyei maa ih hnoi daic, ninh daic mi'aqv oc, meih aengx haih duqv caux ninh yietc hnoi nor, ndongc haaix jaaix, ndongc haaix jaax-zinh, ndongc haaix jaaix meih laengz haih maaiz daaih caux ninh? Ninh gorngv, se gorngv nyei maa daic mi'aqv, haih maaiz duqv ziangh hoc caux ninh aqv. Yietc zungv haaix nyungc ninh maaih baac haih maaiz yietc hnoi naaic, ninh maaiz nzengc aqv. Yie gorngv hnangv nor, ih hnoi meih oix zuqc zoux, oix zuqc ziangh hnangv ih hnoi meih benx meih nqa'haav laai hnoi. Oix zuqc longc meih ziangh hoc hnangv nor. Mv zeiz gorngv oc, zoux naaiv zoux wuov, buatc haaix jangx mv guei mv goux, laaic duqv dauh mienh yietc liuz yiem. Cuotv taux dangh dauh mienh oc, ninh mbuo auv ninh mbuo nqox nzuonx seix mingh, Woc, gengh zoux haaix nyungc oc, cingx daaih nyie daaih mv zeiz oc, zaih mi'aqv. Naaiv jienv nyei bun mbuo oc, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo nyei ziangh hoc jaaix haic. Gauh longc jienv jiex, meih mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc, yaac oix zuqc ei nzengc ninh za'eix zoux. Ging-Sou ninh gorngv oc, yiem naaiv baamh gen naaiv bun Ziouv gunv mbuo nyei maengc, ei jienv Ziouv nyei za'eix zoux naaic mv guangc maengc. Baulo gorngv, haaix dauh gan longx Tin-Hungh yaac buangv hnyouv buangv eix ninh maaih nyei, wuov dauh za'gengh butv zoih. Mbuo oix funx butv zoih mv zeiz baamh gen nyei ga'naaiv. Baamh gen ga'naaiv daic ziangx mi'aqv. Hmuangv doic longx se haih bun nqoi longc, haih longc duqv horpc. Hmuangv doic mv longx, weic naaic maaih domh sic. Mv baac mbuo sienx Ziouv nyei mienh, gan longx Ziouv nyei mienh, nzuonx seix za'gengh benx butv zoih nyei jauv. Mbuo mv dorh haaix nyungc daaih. Ging-Sou ninh gorngv mbuo mv dorh haaix nyungc daaih. Mbuo nzuonx mbuo yaac mv haih dorh haaix nyungc mingh. Mv gunv ndau ndongc haaix jangv meih maaiz daaih oc, meih nzuonx seix meih longc buo ndorqc caux juqv ndorqc meih qiemx zuqc naaic hnangv. Meih mv zuqc longc gauh camv naaic, weic zuqc biopv mienh nyei kuotv ndongc naaic jangv. Weic naaiv oc, mbuo cuotv baamh gen yaac mv haih dorh haaix nyungc caux mbuo mingh. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc, Da'yietv Ti^mo^tai Sou 6 zaang 6 yiemc taux 8 yiemc. Naaiv njaaux taux mbuo, mbuo nyei maengc haaix nyungc jienv haaix nyungc jaaix nyei. Mbuo laanh laanh mienh oix zuqc naaic gaax mbuo ganh, mbuo haih zoux haaix nyungc dongh haih yiem duqv yietc liuz yiem nyei? Yie hnamv taux gorngv haaix nyungc yie zoux daaih haih maaih nzipc liouh ndaauv deix orqc. Yie hnamv taux gorngv Tin-Hungh nyei waac ndeic nyungc. Hnangv nor yie gorngv yie lorz qangx doqc Tin-Hungh nyei waac, lorz qangx porv Tin-Hungh nyei waac, lorz qangx porv daaih yiem jienv wuov fangx nangh, mbuo nzuonx seix mienh mienh corc haiz muangx taux. Hnangv nor mbuo nyei maengc ni orqc, haaix nyungc jienv haaix nyungc jaaix yiem mbuo hmuangv doic. Mbuo mv oix ziangh feix duqv nyei maengc. Yesu gorngv, haaix dauh duqv nzengc lungh ndiev nyei ga'naaiv, mv baac zuqc guangc ganh nyei maengc, wuov dauh duqv haaix nyungc maaih lamh longc? Ninh maaih nyei haaix nyungc tiuv duqv ninh ganh nyei maengc nzuonx? Maako Sou 8 zaang 36 mingh taux 37 lorqc, mv duqv. Yie haiz oc, zanc-zanc yie haiz jienv mienh yaac haiz, janx yaac haiz, gorngv butv-zoih mienh mauv gorx liemh ziangh hoc mv maaih ziangh hoc caux hmuangv doic, mv maaih ziangh hoc caux ninh mbuo auv caux ninh mbuo nqox, mv maaih ziangh hoc caux ninh mbuo fu'jueiv. Liemh nyanc zungv maiv ziangh hoc nyanc. Liemh zeih daic mingh, maaih nyei zoux cuotv haaix nyungc? Mbuo sienx Ziouv nyei mienh oc, mv duqv guangc mbuo nyei maengc, mv duqv guangc mbuo nyei ziangh hoc. Naaiv jienv oc, mbuo maaih nyei maengc diqv dien hnangv mouc nor. Ging-Sou ninh gorngv oc, mbuo nyei maengc se hnangv diqv dien mouc nor, cuotv dangh hnangv mitc mi'aqv. Yaagorpc Sou 4 zaang 13 yiemc. Hnangv nziaaux buonc mingh nor. Cong-Mengh Sou mbuo buatc taux hnangv nziaaux buonc mingh nor, nangv gorqv hnangv tauv qiex nzunc nor, hnangv Yopv nyei sou 7 zaang 7 yiemc. Mv duqv guangc, mv duqv guangc mbuo maengc, mv duqv guangc mbuo ziangh hoc. Dongh jaaix jiex dongh mbuo maaih nyei. Hnangv yie gorngv mbuox mienh oc, yie caux meih gorngv waac naaic, yie bun jaaix jiex meih. Maaih deix mienh gorngv, meih haih bun haaix nyungc mienh oc? Yie caux meih gorngv waac longc nyei ziangh hoc caux meih naaic, jaaix jiex bun meih aqv. Mbuo bun jaaix jiex Tin-Hungh, mbuo longc mbuo maengc, longc mbuo ziangh hoc daaih muangx Ziouv nyei waac. Maengc naaic se nangv jienv njiec oc. Mv zeiz gorngv mbuo maaih zengc, mbuo zengc njiec wuov deix naaic mbuo gengh zuqc longc duqv horpc. Mv zeiz, corc mbuo maaih ziangh hoc naaic. Maengc se nangv jienv njiec, siepv jienv mingh, longc mbuo nyei ziangh hoc, mbuo nyei za'eix, mbuo nyei zingh nyeic dongh mbuo maaih nyei weic Ziouv siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Mv duqv guangc mbuo nyei ziangh hoc oc. Haaix gorngv mv duqv bun ziex nyungc daaih baeng zuqc mbuo. Haaix gorngv siou jaaix ga'naaiv oc, yiem tin-dorngh mv duqv siou jaaix ga'naaiv yiem naaiv baamh gen. Mbuo buatc taux maaih ziex nyungc haih baeng zuqc mbuo. Giduc mienh oix zuqc zieqv duqv gorngv oc, mbuo nyei maengc naaic gengh siepv gorx. Mbuo maengc gengh nangv gorx, maaih zengc njiec deix naaic, mbuo gengh zuqc longc duqv horpc ziangh hoc nyei. Yesu mienh oc, mbuo fungc guangc mbuo nyei ziangh hoc nyienz nqemh oc. Mbuo fungc guangc mbuo nyei ziangh hoc hnangv yie gorngv nor, yie ganh yie nor ziex nzunc yie hnamv taux yie gorngv, yie guangc nyei ziangh hoc dau mienh. Naaiv gorngv daaih maaih deix mienh mbuoqc mv duqv mv baac da'hnangv nor, Yie guangc nyei ziangh hoc deix baav dau mienh naaic nyei waac yiem wuov Messenger, naaic taux Ging-Sou jauv, yie dau ninh mbuo, mv duqv ninh mbuo gengh oix hiuv duqv fai, mv goiv naaic hnangv fai orqc. Zungv mv hiuv duqv, mv baac yie guangc ziangh hoc ndaauv gorngv dau ninh mbuo. Liuz caux ninh mbuo gorngv waac fai zoux ziex nyungc orqc. Longc ziangh hoc camv gorx yiem deix social media, mv gunv Meiv Guoqv deic-bung ih zanc mbuo maaih Facebook, ninh mbuo maaih Messenger, ninh mbuo maaih TikTok, ninh mbuo guangc orqc, maaih Twitter, maaih Instagram, caangv jienv mbuo nyei ziangh hoc, nimc jienv mbuo nyei ziangh hoc camv gorx mv fungc aqv. Mienh daaih dorh mv deix jauv daaih mbuo mangc gaax, ninh mbuo gorngv mv deix jauv naaiv zoux mbuo hanc, zoux mbuo mbuo korv-fiqv, zoux mbuo mueic jieqv, zoux mbuo mbuo ceng-hlo, zoux mbuo mbuo oix nduov mienh. Mv baac camv jiex naaic guangc mbuo nyei maengc, guangc mbuo nyei ziangh hoc. Mbuo haaix dauh mv haih longc wuov deix gengh longx gorx bun mbuo mv fungc aqv. Haaix dauh ginv longc wuov deix naaic gengh haih ginv gorx mv fungc aqv. Mv zeiz nor mbuo ginv zuqc mienh nduov mbuo oc, maaih ziex nyungc nyei longc wuov deix jaa-sic naaiv. Mbuo mv hiuv duqv njang hnoi nyei sic. Mbuo mv hiuv duqv gorngv oc, mbuo nyei maengc ziangh duqv ndaaih ndaauv, mv baac mbuo hiuv duqv haaix dauh goux njang hnoi nyei sic, Tin-Hungh. Mbuo oix zuqc oc jangx jienv yietc hnoi mbuo maaih nyei ziangh hoc naaic, funx ih hnoi hnangv. Mv zeiz nor mbuo nyei maengc naaic hnangv diqv dien mouc cuotv daaih jiex mi'aqv. Hnangv mbuo gorngv hnangv, gorngv hnangv douz-sioux nor, hnangv mbuonx nor, hnangv tauv qiex nor. Ging-Sou longc ziex nyungc waac-meiv waac-beiv daaih beiv taux gorngv mbuo nyei maengc gengh nangv haic. Yie hnamv zaaic oc, zinh ndaangc lunx nyei ziangh hoc naaic yie guangc ziangh hoc camv gorx mborqv mbaan. Zinh ndaangc naaic yietv kungx nor daaih yietc hnoi naaic i buo norm ziangh hoc mborqv nyei. Maaih deix mienh naaic gaax yie, meih yiem naaiv ndongc naaiv fatv, meih mingh ndoqv mbatc mbiauz. Yie gorngv zien-zien yie mbatc mbiauz naaic yie duqv 18 hnyangx mbatc free wuov oc, yie mingh liuz hnangv. Wuov nzunc nor ih zanc yie mingh nor, lauh lauh mingh nor, nzunc baav nyei dorn mbatc nor, yie guaih tengx ninh nanv jienv ninh diux hnangv. Yie gengh yiem naaic 18 hnyangx taux ih zanc naaic yie mv mingh mbatc mbiauz. Weic zuqc hnyouv oc, yie mv maaih ziangh hnoi zueiz jienv wuov liuz nyei ziangh hoc, ziangh hnoi zueiz jienv nanv jienv diux mangc gorx ndoqv m'zing huaang nzengc oc. Yie mv maaih ziangh hoc hnangv nor zoux weic zuqc yie hiuv duqv nyei ziangh hoc nangv gormx fungc aqv. Ninh nor, mbuo mingh zoux daaih mv benx hnyouv lorqc, weic zuqc mbuo gox mbuo mingh zoux oix zoux naaic duqv nyei. Mv baac se gorngv mbuo yaac zoux diuh nyungc fih hnangv nyei oc, mbuo yaac longc ziangh hoc. Se gorngv mbuo mingh jiex ndoqv ziangh hnoi zueiz jienv wuov, mv baac haiz mv kouv, nor mbuo daaih naaiv zueiz jienv muangx doz ziangh hnoi mv horpc zuqc kouv. Se gorngv mbuo mingh jiex ndoqv ziangh hnoi zueiz jienv wuov oc, mv haiz jaang nqaatv, mv haih zuqc jiez sin mingh dongh dongh daaih daaih, mbuo zueiz jienv naaiv yaac zuqc fih hnangv, maaih nyungc commitment, maaih nyungc liepc ngaengc waac. Maaih deix mienh gorngv meih yiem jienv naaiv fatv gorx a'hmuangx houv. Maaih deix mienh gorngv meih yiem naaiv fatv gorx ndiev jienv lomc daaih naaiv fatv. Haiz gorngv mienh mingh buonv duqv njaih, buonv duqv jiepv, buonv duqv ziex nyungc orv, meih mingh nyei fai? Gorngv, yie gorngv lauh lauh nor mingh nzunc baav nyei zinh ndaangc naaic, mv baac mv douc lauh deix mv mingh aqv, weic maaih ziex nyungc daaih zorv jienv. Hnangv nyungc zeiv oc, hnangv nyei maa mv longx daaih. Yie gorngv meih mv longx mv benx hnyouv lorqc maah. Meih mv longx deix hnoi longx lorqc, yie mingh lomc maah ih hnoi. Yie mingh lomc nzuonx daaih ninh mv nzuonx seix, yie hnangv nor zoux aqv. O, laaix yie mingh lomc oc. Meih hiuv duqv hnangv nor, yie duqv jiex nyei. Duqv nzunc hnangv nor, yie mbuo hnoi-hnoi mingh mangc nyei youz. Taux norm hnoi naaic, วันเสาร์ naaic, norm-norm วันเสาร์ naaic mingh mangc nyei youz. Mv gunv youz ndiev Willow fai mv gunv youz jiex Mount Shasta fai, norm-norm วันเสาร์ mingh mangc ninh, dorh hnaangx bun ninh nyanc. Mv baac maaih norm hnoi nor, taux norm วันเสาร์, nyei maa gorngv ih hnoi mv duqv mbiungc niaa, mbuo mingh gaeqv deix zaangh. Naaic mingh yiem jienv lomc gaeqv jienv zaangh, haiz nyei phone mbui oc, nyei youz heuc daaih, ninh gorngv, Gorx aah, mbuo mv daaih mangc yie ih hnoi. Gorngv, maa gorngv gaeqv zaangh. Ninh gorngv mbuox meih mv haih mingh. Ih hnoi mingh gaeqv zaangh mv haih mingh. Ninh gorngv mv gaeqv zaangh nor meih haih mingh, meih hiuv duqv haaix ndau haih maaiz duqv deix orv fai oc? Wuov zanc ninh nyanc mbopv nyei, haih lorz duqv deix mbopv diuh nzunc mbuo daaih nor, dorh jienv deix daaih naaic daaih bun yie nyanc. Yie gaeqv jienv zaangh, yie gorngv, Saan aah, yie mv haih caux meih gorngv aqv. Nor hoc yie bouh jienv zaangh da'hieh daic, wuov ninh mbuo njoux jienv ndiangx njunh mv njunh nyei, mv haih caux meih gorngv. Mv baac next week yie daaih caux meih gorngv oc, daaih buangh meih. Yie mv duqv next week oc. Meih hiuv nyei, ninh nzuonx seix mi'aqv. Yie daaih naaic nqa'haav laai jiex nzunc, yie mbuo duqv caux ninh gorngv waac, mv baac yie zungv mv longc ziangh hoc yaac caux ninh gorngv oc, weic zuqc yie zoux jienv gong, bouh jienv ndiangx, gorngv jienv waac, njoux jienv ga'naaiv njunh njunh nyei daaih, njoux jienv ga'naaiv mbui gorngv mv haiz oc. Liuz naaic nqa'haav laai jiex nzunc, yie hnamv jiex eix gorx, feix duqv m'deix zaangh naaic buov liuz duqv nzengc mi'aqv. Yietc liuz haaix zanc mingh gaeqv duqv nyei, mingh mangc dangh nyei youz nor duqv mi'aqv oc. Camv nyei yie gorngv mbuox mbuo naaic, yie ganh mv baac duqv seix deix mueiz nyei mbuox mbuo gorngv mv duqv ziangh feix duqv nyei maengc. Hnangv yie gorngv lorqc, mbuo mv hiuv duqv njang hnoi nyei sic, mv maaih njang hnoi. Weic naaiv oc, mv gunv hnangv nor baac zorqv meih hiuv duqv naaic nor, mv maaih haaix nyungc meih hmuangv doic zoux daaih naaic bun meih haih jiex gorx liemh mv caux ninh mbuo gorngv waac. Yie hnamv zaaic sienx Yesu mienh maaih mienh haih hnangv nor oc. Muoz-doic zien-zeqv mv caux gorngv waac naaic yie hnamv zaaic. Weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc deix baav meih mv maaih norm qangx gorngv oc. Gorngv mbuox meih, meih hnamv ninh mbuo, meih cau fiem taux ninh mbuo. Mbuo mv hiuv duqv njang hnoi, mbuo maaih ih hnoi hnangv. Mv duqv guangc mbuo nyei ziangh hoc, mv duqv longc ziangh hoc daaih zoux ziex nyungc nyei. Maaih deix maaih ziangh hoc zoux ziex nyungc nyei, mv maaih ziangh hoc doqc Ziouv nyei waac. Yie naaic gaax mbuo, jiex daaih norm buoqc zaangc naaiv, mbuo yietc hnoi doqc Ziouv nyei waac ndongc haaix lauh? Mbuo muangx doz ndongc haaix lauh? Mbuo mangc, mbuo muangx ndongc haaix lauh? Mbuo lorz qangx mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei waac nyei fai? Buangh zuqc mienh naaic. Yiem mbuo maengc naaic, haaix zanc mbuo maaih lamh mun oc, mbuo haiz mbuo nyei sin hei, mbuo haih daic nor, mbuo daaih hiuv duqv taux naaiv. Mv baac tov Tin-Hungh bun mbuo mv zuqc hnangv nor oc, bun mbuo zieqv duqv liuz, zieqv duqv mbuo nyei hnoi-nyieqc, zieqv duqv mbuo nyei ziangh hoc ndaangc mbuo zuqc nzuonx seix. Mv dungx guangc maengc, mv dungx guangc ziangh hoc zoux dongh maiv lamh longc nyei sic. Hnangv yie gorngv nor, yie nyei ziangh hoc nangv jienv njiec, yie hiuv duqv nyei oc. Weic zuqc zinh ndaangc naaic yie mv maaih dorngx mun, mv maaih dorngx haaix nyungc oc. Ih zanc mv hnangv nor, yie hiuv duqv nyei qaqv yaac hei jienv njiec. Yie doqc Ging-Sou yie buatc nyei, yie ganh nyei maengc yie hiuv duqv nyei oc. Hnangv nor yie zengc njiec nyei ziangh hoc naaic, yie zuqc longc dongh gengh jaaix jienv nyei. Mv jaaix jienv nyei naaic, mv dorh mingh guangc. Hnangv yie gorngv nor, maaih ziangh hoc mbuo zuqc mingh ndiev jiex ndoqv nziaauc nyei lorqc. Maaih ziangh hoc mbuo zuqc mingh jiex lomc saau nyei lorqc. Weic zuqc mbuo mingh naaic sekv nzieqc nyei bun mbuo nyei. Mv baac mv dungx longc ziangh hoc camv guangc naaic liuz bun mbuo hnamv nzuonx oc. Meih longc ziangh hoc haaix camv caux meih fu'jueiv oc. Yie gorngv mbuox mbuo nyei oc, yie gorngv mbuox mbuo naaic weic zuqc yie duqv jiex nyei oc. Yie nyei dorn ninh faix ziangh hoc, yie zoux jienv naaiv zoux jienv naaiv, yie gorngv, Daeh, daeh, yie gorngv, Mv gaengh oc, mv gaengh oc, zuov dangh, zuov dangh. Ninh mingh mi'aqv. Aav dangh yie kungx daaih nor, ninh mv kungx mi'aqv. Ih zanc naaiv yie gorngv, Dorn aac, dorn, ninh gorngv, O daeh aac, yie mingh ndiev mi'aqv loh. Ninh nzuonx daaih maaih ninh nyei sic zoux. Yie gorngv mbuox ninh, Yie mv hiuv duqv haaix zanc meih kungx, haaix zanc meih kungx meih heuc yie duqv mi'aqv. Yietc norm buoqc zaangc da'baav ninh heuc nzunc yie, norm buoqc zaangc heuc nzunc yie, gorngv biaa buon deix dorngx. Zinh ndaangc ninh yiem jienv nyei biauv hnoi-hnoi duqv caux ninh oc. Yie mv hiuv duqv ndongc haaix jaaix. Zuov taux ninh mingh go liuz yie se hiuv duqv. Maaih ziex dauh ninh mbuo auv, ninh mbuo nqox, ninh mbuo hmuangv doic mv hiuv duqv ndongc haaix jaaix. Nyei ziangh hoc ndongc haaix jaaix oc. Zuov taux ninh mbuo ndortv mingh. Mv gunv gorngv auv, nqox, hmuangv doic, domh mienh, fu'jueiv faaux ndortv mingh mbuo se hiuv duqv. Maaih zengc nyei ziangh hoc, maaih zengc nyei qangx, maaih zengc nyei maengc. Longc dongh jienv nyei oc, zoux dongh jienv jaaix nyei, haih yietc liuz yiem nyei. Yie mv hiuv duqv nor kuinx mbuo oc. Maaih camv gorngv mbuo guangc ziangh hoc zoux ziex nyungc nyei, mv zeiz zoux waaic sic. Mbuo zoux longx nyei sic lorqc, mv baac mv zeiz duqv longx jiex nyungc. Janx nyei waac gorngv good stuff, mv baac mv zeiz the best. Mbuo longc ziangh hoc zoux ziex nyungc nyei oc, gong jienv nyei lorqc. Mv baac mbuo hiuv duqv mbuo zoux mv duqv gong nor, mienh mv longc mbuo mi'aqv oc. Mbuo zoux mv duqv gong fai oc, mbuo gox daaih oc, m'deix gong naaic ninh mv zeiz a'hneiv meih mbuo mi'aqv. Mv baac dongh mbuo longc ziangh hoc caux dongh mbuo nyei fu'jueiv hmuangv doic ziex nyungc naaic, dongh gengh mv haih duqv nzuonx aqv. Yie hnamv nzuonx camv nyei, yaac hnamv nzuonx ziex nyungc nyei. Yie mv oix saauv muonc bun mbuo. Yie sienx gorngv mbuo haaix dauh maaih nyei hnamv nzuonx nyei jauv naaic camv gorngv yiem mbuo nyei maengc oc. Hnangv nor, mbuo mv duqv guangc mbuo nyei ziangh hoc, mv duqv guangc mbuo maengc, maiv dungx guangc ziangh maengc, maiv dungx guangc ziangh hoc. Oix zuqc longc duqv horpc ziangh maengc, oix zuqc longc duqv horpc ziangh hoc weic Ziouv, dongh mbuo maaih zengc njiec nyei. Mv zaih oc, ih zanc mbuo maaih qiex nyei. Maaih deix mienh ninh gorngv yietc seix mienh zungv gaengh gorngv mbuox jiex ninh auv, Yie hnamv meih oc, yie hnamv zaaic. Ninh gorngv, O, nyaiv haic, mv haih gorngv oc, yie gengh hnamv zaaic oc. Loz-hnoi dongh nyaiv nyei jauv mbuo mv horpc zuqc nyaiv, ih zanc naaiv nyaiv jauv mbuo horpc zuqc nyaiv. Meih haaix dauh hnamv duqv zaaic nyei? Meih auv nzuonx seix zungv mv gorngv jiex gorngv yie hnamv meih. Meih nqox nzuonx seix zungv mv mbuox ninh meih hnamv ninh. Corc meih gengh hnamv naaic. Mv zoux sic biux mengh, mv gorngv cuotv biux mengh, mbuo hnamv duqv zaaic oc. Mbuo buatc mienh nzuonx seix bungx sing bungx qiex nyiemv wuov ni, naaic hnangv nor maah. Se gorngv ninh mbuo hnamv duqv zaaic mienh, ninh mv hnangv nor oc. So mbuo juangc jienv duqv zoux dongh haaix nyungc mbuo hnamv nzuonx nyei. Laengz zingh Ziouv nyei ziangh hoc bun taux mbuo oc. Zaangc Diex Ziouv, yie zieqv duqv gorngv nyei ziangh hoc gengh nangv jienv mingh. Yie mbuo mouz laanh mienh nyei ziangh hoc nangv jienv njiec. Mv gunv ninh mbuo ndongc haaix lunx, ninh mbuo ndongc haaix gox, ninh mbuo maaih zengc njiec ziangh hoc naaic gengh nangv haic. Ziouv aac, tov meih njaaux yie mbuo haih longc duqv horpc yie mbuo ziangh hoc, longc duqv horpc yie mbuo ziangh maengc. Laengz zingh Ziouv dongh maaih ziex dauh ninh mbuo longc duqv horpc Ziouv nyei ziangh hoc bun taux ninh mbuo, longc ziangh hoc doqc Ziouv nyei waac, caux Ziouv jiu tong, longc ziangh hoc caux Ziouv daux gaux, longc ziangh hoc mbuox mienh taux kuv fienx. Mv deix naaiv gengh maaih jaax-zinh. Longc ziangh hoc caux hmuangv doic jiu tong, longc ziangh hoc dorh hmuangv doic gan longx Ziouv, Zaangc Diex. Mv deix naaiv gengh jaax-zinh jaaix haic. Zinh nyaanh maaiz mv ndutv, maaiz mv duqv nyei. Maaih ziex dauh ninh mbuo maaih zinh nyaanh buangv nzengc lungh ndiev, mv baac ndortv ninh mbuo ganh nyei maengc, ndortv ninh mbuo hmuangv doic, zinh nyaanh maaiz mv duqv. Yie mbuo maaih hmuangv doic, yie mbuo gengh maaih jaaix jiex nyei nyungc. Yie mbuo maaih Yesu, yie mbuo gengh maaih jaaix jiex nyei nyungc-nyungc yiem yie mbuo maengc. Mv baac Ziouv aah, zengc njiec nyei ziangh hoc dongh yie mbuo maaih nyei, Lengc jeiv yie ganh oc, Zaangc Diex, bun yie mv duqv guangc yie nyei maengc, mv duqv guangc ziangh hoc longc dorngc, mv baac zuqc longc duqv horpc, longc zoux dongh maaih lamh longc, maaih jaax-zinh, maaih yietc liuz yiem nyei sic, Zaangc Diex. Nyungc-nyungc yie zoux nyei yie zuqc hnamv gaax, naaiv zoux daaih maaih lamh longc nyei fai? Naaiv zoux daaih Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc nyei fai? Naaiv daaih zoux horpc Ziouv nyei za'eix nyei fai? Naaiv naaic dongh yie zengc njiec nyei ziangh hoc yie oix Mbuo haiz nyei ziangh maengc maaih lauh oix jiex, oix zuqc hnamv longx oix hnangv haaix nor ziangh. Se gorngv ih hnoi benx mbuo nyei nqa'haav laai wuov norm hnoi, mbuo oix funx haaix nyungc benx jaaix jiex nyei, haaix nyungc maaih jaax-zinh yiem mbuo nyei maengc, nyungc-nyungc jiex jienv kungx zoux weic Tin-Hungh nyei yietc liuz yiem. Yie oix zunc dingc hnyouv gan Yesu, oix siex jienv ganh nyei maengc maiv huingx gaax, oix hnamv jienv ganh nyei ziec zaangc jaax, yaac gan jienv Ziouv Yesu mingh. Baamh gen kungx maaih i diuc jauv hnangv, jangx fai hepc Ziouv bun meih gan ginv nyaanh, korv-lienh mingh zuqc mienh nyei jauv gengh njang, bieqc mingh duqv yietc liuz nyei maengc gengh hec. Ziouv lingc ziangh bun mbuo maaih zunh zuqc daaih, buangh ziouc zuqc siemv zuiz fai duqv zingh nyei. Tin-Hungh bun mbuo siou dongh mbuo zuangx nyei yiem mbuo tin-dorngh. Mbuo maaih nyei ziangh maengc maaih lauh oix jiex, oix zuqc longc duqv horpc maaih nyei ziangh hoc. Se gorngv ih hnoi benx mbuo nyei nqa'haav laai wuov norm hnoi, mbuo longc nzengc jiex nyei maengc zoux haaix nyungc, dorh nzengc nyei ziangh hoc mingh tiuv haaix nyungc, ziangh hoc nangc jienv jiex Tin-Hungh oix daaih nyei hnoi taux faaux. Yie oix longc nzengc yie hnyouv hnamv Ziouv. Yie oix longc nzengc hnyouv hnamv ganh mbuo nqoi. Oix maaih zunc hnyouv zunc nzengc, nzengc zunc za'eix, ganh jienv yie liuz Ziouv Yesu mingh. Baamh gen caux baamh gen nyei ga'naaiv, yie zungv oix jiex kungx Ziouv yietc liuz yiem. Yie oix ziangh weic bun Tin-Hungh horpc hnyouv. Yie oix ziangh weic bun Ziouv duqv njang-laangc. Mbuo maaih duqv nyei maengc maaih lauh oix jiex, ziangh ei Tin-Hungh nyei waac se maaih ndortv. Nyungc-nyungc jiex jienv kungx zoux weic Tin-Hungh nyei yietc liuz yiem. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv buoqc zaangc baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing douc Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuqc mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo cingx gapv zunv daaih buoqc zaangc ninh. Mbuo maiv zeiz zoux leiz weic Yesu siev maengc weic mbuo. Sienx ei Ging-Sou wuov deix Yesu mienh oix zuqc ziangh weic ninh. Corc maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv haaix nor haih sienx Yesu? Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc. Sienx liuz Yesu mienh mbuo zieqv duqv meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh, maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Hnangv Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 yiemc, duqv sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Tov Ziouv goux jienv mbuo laanh laanh mienh, taux mbuo aengx duqv buangh